didn't hear mean I heard what they said. Are you serious? My darlings, why worry? All I need you guys to do is just finish your secondary school. Ma vbe daddy wa, ima khian make sure wẹ the highest level ne uwa serve in university, ima khian rhie uwa sẹ evba, okay? High five! Woo! High five! Go! That's my boy! My love, I hope I've spoken your mind. Kpọlọ sẹ wẹ ta ni. Hi! Ugbẹ. Sir. Saro. Yes, sir. Mo ni ye ra. Wa wa ma ye school. Wa gha finish primary school wa, finish secondary school wa. Ọmọ ni wa wa America, wa na ye the rest. Me and your mom. Oh, you're welcome, my love. Wow, that's my boy. Anyway, baby, it's lunchtime already. So, gu mwẹ wa rrie kitchen, ya microwave right. Food is ready, so do a microwave. Of course, my baby, let's go together. Together. Oh yeah, let's. Ah, ah, that is girl. Yeah. Oh, baby. Hey, baby. Oh, my word. Come. Mommy. How you doing? Baby, are you here? Yes, sir. Yes. I know, but on and when I here now, you are all smiling. What's going on? Yeah, just guess something. Ah, baby, come on now, you have to guess. Ah. When they come on, anytime you really have my idea, you must to guess something. They gift me. Man, I get the gift. Ẹ ka de gift nuẹn. Udi moto mẹ. Ẹ moto fini. Can you tell me enough of the guessing? Just tell me. Okay. Thank God for everything. Mo Osanobua we have everything. When one of my friend Austin now. Oh, yeah, yes. Austin, me come aware that we okay, I'm contract with you. No, 11 million contract, yeah. Yes. He was office here, I don't know what he. You know what he was office here. Iran wa sign. Oh my God! Daddy, Daddy, That's my. Oh my goodness! Baby! No, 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 don't tell me the contract of 11 million naira. Yes, and anyway. Hey! Oh my goodness! Oh God, my love. You know what? We have to celebrate this. Really? Let's celebrate this. Let's go. Let's go and celebrate this. Let's go! Oh my God! 11 million? That's too big. Ekpa wẹ te na wẹ ya ru sẹ ne iran mu wẹ rre, mu wẹ rre. Ọni, nene eto, ọ vbe do khian mẹ wa khian. Ah, ah. Ọ ma de ya igẹ na. The girl wa feel say, ah, but ma, I don't like the style now. Even the hair, me ma be like it. Why when you now? A rhan na. Wa rhan die, wa rhan. You too a rhan. There na. Yes, dear. Ha. Hey, did he hear you? The former one, Uka wa one. Tomorrow, I'm with that former one is okay. Ni repeat, eh? Yeah. Me worry my. Ọ ni mu se gbe na, mi na girl na. Ọmọ ya wa, ọmọ ya ti obi ọkhan na nọ do gu mẹ wẹ. Home service wa do gu mẹ. Yeah, o wẹ sẹ tira. Ọma o, that's what you want. Yeah. You get na sober. Man. Honey, ah, get ya no must know. This are one why problem you want. Eh? Ọmọ no mind, na be annoy no sunu. Let us go. Honey, la wo go. La o vie ni ah. Ah, gigi yo wa so. Ame no sober get ya no. Ọ vbe mu ekpo mọ obọ. La wo go. Give my hand, call her. No, honey, honey, mudia, oh baby, mudia nẹ la o. Hey, Osanobua wẹ na rhie iyobọ ne ọmwa ne ẹmwẹ iyobọ. A vbe nọ ẹn, da ma dobọ rhie iyobọ ne ọ gia vbe hẹn mẹ sunu. Maybe to bibi odẹ. Wọn la wo wọn la o. Ke ya nọ. Just because I understand we were the truth. Honey, please. But I don't need, I don't want to offend you, which you know that very well. I know, I know, baby, I know. Thank you. Vbọ sunu? Vbọ sunu, wa ma? Epa, vbene uwa miẹn mwẹ na, I mwẹ eke ne I rrie, I mwẹ eke ne I ke dee. I mwẹ eke ne I rrie, I mwẹ eke ne I ke dee, I mwẹ eke ne I ke dee. I mwẹ eke ne I rrie. Agbọn da rre o, agbọn da rre. No, ọna problem wẹ. Na mu ọmwa na ma ẹdẹ na ma rrie owa. Ọni ọ ma mu osisi na, okhuo nọ nian, mu vbene ọ suẹ. Egbe mwẹ kene a wa si amwa nọ. Ma ma rrie owa. Ekhọe sẹ vbe ya wẹ ọni na, ọ dọ tẹn mwẹ ghi nọ. Gia mu a rrie owa, eso wa nọ ta, ne a vbe ya rrie obọ nẹ. Lare, la moto. Wa sẹ wa gu ma guan wọn. Wa ni la moto. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ ọnii sẹ. La moto na, that's okay. Wetin, wetin, Baba? Wetin, wetin, Mummy, wetin, wa wetin, wa wetin o, wa wetin. Mẹ ma understand wẹ. Since wa wan, I nọ wẹ ọta vbe ọ sunu, ẹ gu wẹ tama mwẹ, abi? Honey, ya hama wẹ dey comfortable with again, ma mu a die owa na. You were told. How can you just bring a total stranger to our matrimonial home? I'm no longer comfortable with her. Let's send her away. Okay, okay. U bẹghe wẹ na. Okay, but isi avbe problem na ya fẹ na na. Ẹ wọ ọmwa ne ọ wẹ na mu ẹre vbe odẹ. Okay, now, wẹ wẹ na mu, okay. Ovbi ẹre sẹ emwa nẹ. Ya help ẹre. Honey, I know. I know wẹ imẹ wẹ na muẹn. But mo vbe hama wẹ na wẹ ima i gualọ vbe owa na. De te imẹ wa rẹn vbe dee, ima wa mu igho nene ọ ya mu owa ne ọ khian. Eh? Imẹ, spirit mwẹ ma de mu at all. I don't know why, but I can't deal. Okay, dear. Avbe rooms ne ọ vbe owa na, a vbe biẹ ọre. A vbe biẹ ọre. Leave this girl alone. Zọbọ. Eh? My love, please. Carry igho ne ọ ya mu owa. Let her go. Eh? Ima i need ẹre. Iye. Eh? Wẹ gia help girl na. At least, avbe domestic work, avbe iwinna owa ni, ọ vbe gu wẹ vbe, ọ vbe assist wẹ wẹ. Eh? Ọ vbe assist wẹ now. But wẹ vbe check ẹre. Eh? Fine, fine, if you say so, but I just wish you can just leave this house. It's okay. Everything will be alright, eh? Jesus. Mọsigho. Mọsigho. Vbọ na vbe gbalọ? Vbọ ne ima na rọ? Ọladian. Wẹ mọ vbe wa do avbe palọ. Mẹ ghẹ ne ọ vbe wa rrie mẹ. Mo ni dẹguẹ na hin na. Iko ni diba na dẹguẹ. So, ọ vbe gan nẹ ẹdẹ na, isi ni gbe na. Ma ni gbegbe dẹghe vbe gbuẹ. Mo ni kha na, from today, mo ni dẹguẹ ne ọ wa yọ na. Mo ni khama wẹ na. Mo ni khama wẹ na. Wẹ sẹ. Mọsigho. Mọsigho rre evba. Mọsigho. Ah, lala rre. Ena. Wẹ na miẹn osokpọn ne u viọ yọ, vbe na khin, vbe owa imẹ. Okay. Epa do viọ mẹ wẹ, e ya tọn gbe ne a yọ evba vọ. What? Anyepa? My husband? My goodness. Honey! Baby! Honey, honey, lare, lare, lare. Jesus Christ. Honey. Ọmọ si igho wọ dẹ na vbe isọkọ na ni. What's up? Ne uwẹ wa tie mwẹ ba. No, they no wrong vbe ukpọn nọ yọ. Wẹ emwi rhọkpa ma wrong with emwi nọ yọ. I can't believe this. I ma bẹghe emwi ọkpa nọ wrong. Mudia o, a slave ọghe ima nọ. Ugbẹn ma dia nọ a. Wẹ vbene ima miẹn mu ẹ. So I can clean it up. Ẹ mudia o, nene madam vbe ye knicker top. A house people want to dress radio. A ghi ye madam. Dear, stop this now. Iye mi no think. Iye mi think. Ẹ dear. Dear, that's okay. No, baby, stop, stop, stop. This is so wrong. But emwi ọkpa ma wrong with ukpọn nọ yọ now. I'm not comfortable. It's okay, dear. It's okay, please. I'm not comfortable. Dear, it's okay. Stop, it's stop, okay. Stop. That one is a, I don't know why you should be buying dress for a name. Osazẹ ne ọ ma nọ sẹ mwẹ. Ẹ yọ, vbene u ya lẹ fi mwẹ nẹ yọ. My brother. Mẹ irẹn ghe ya wẹ ne I khama wẹ ya kpa uwu. A rhie ọkhuẹ nẹ vberriọ vba, ma ye khẹ. Ẹ, mẹ wa tie driver na wẹ, wẹ Uyi, wẹ pa, Uyi don move. I da fua, ya ye khẹ. Ah, wẹ, yọ ẹke ọ ye sha. Sa wẹ sa vbe do miẹn egbe, abi egbe nẹ. U ye ma ta na ni tama wẹ vbe ọghe Erukie na. Yes, yes, yes. Isu ni gha desọ ye oti na wẹ ọ mwẹ gẹ ọkpa ni ma ọvbokhan mwẹ miẹn vbe odẹ. Okay. Oh, una wanna dey stranded, something like that. Thank you very much. Get my brother. Wa package ọvbokhan ni. Package, eh? I understand. The package on you. When we get now, we are me, I go some more of your one. On a very good day, maybe one day. Ẹ na wa fi ukpọn eso, ẹ na wa fi ogie. Ọ ma ro shopping again. Ẹ, I gele wẹ shopping vbe okhan, egbe na wa fi werriẹ. Wẹ, ọkhọ ọmwa ne ọ ka vbe ye nọ ghẹ, ọ ka miẹn uwa nẹ kherhe, wa ghẹ nọ egbe nọ draw some tattoo lele na. Mẹ wa do viẹ package ni na, my bra. Egbe na wa fi werriẹ. Issue ni ẹ, ọ ka si owa mwẹ. I'm telling you. Iya yi nu na wẹ shopping na, nu na rhie aro lele na, ẹ ta wẹ vbe rre ọvbokhan ni na. No, very worry. Agba ku wa ni kpia. Wẹ sha, I na wẹ wa ghe, wa vbe package gbe. Ọ bu wẹ ta rrie ọ. Ẹ ya sẹ dia. Ah, wa rrie vbọ. Wẹ na rrie vbọ ni igue rọ o. Iya, Osazẹ. Wa rrie vbọ. Vbene okhan Moses, ọ gualọ evbare, I rhie evbare wan wẹ ẹghẹ ya. Ẹ de ru ye okhuo vbe ya o, ne ọ na rrie vbọ. Imẹ ta ghi mẹ a rrie okhuo vbe a. I rrọọ o, obọ mwẹ rre owẹ, mwẹ rre Osazẹ, wẹ ne okhan wẹ wẹ. Ẹ, uyi ọmọ wẹ rrie, uyi ọmọ ọdafẹn mwẹ rrie, I rrọọ. Wọ́n wo. Ẹ ti sunu ni, a sọ wẹ ọ rhirhi, ẹ ti sunu. Ah, wa sọ wo kan ya. Ẹ wa rrie obọ yẹn, wa rrie obọ yẹn na, ma si a de. Ah, problem, problem. Ẹ ya fi ẹyọ rre iya. Da wa vbe sun wẹ ovbi ra. Ya wẹ ni mo ru tọkpa ete na, iri enu isa vbe da. Olodian. Oh, yeah. Oh, yes, oh, madam. Gualọ wẹ ka si esi ko wa. Ese uko re. Ese sobọ uwa wẹ. Ulo, te tu la je. Yeah. Ite oni mi, ma ite oni ma ta. Lahọ, ẹgẹ sọnọ, ọ na sọnọ, Ye rhie mwẹ, ọtiẹn owa, lahọ. Ne u na rhie ọmọ ta yi na, ẹ o khian gban nọmba. Ne u ya rọnmwẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe, u ma ho ẹvbo condition, ẹ ọ ya mwẹ do a fi imọto lele ọtẹn mwẹ ne kherhe. Obọ ne a ya mu ọtiẹn aro ọmwa ovbi ọmọ, ẹ u ya mu mwẹ. Rhunmwuda ọnii, u khian tọtua kpẹ. A la gho da okhian mwẹ. Agbogun. Ọnia khin, go straight to the point. Vbọ khin? U a ma, rhunmwuda erhunmwu i te mwẹ obun gbe. Madam, ẹko mwẹ na, ẹ ziẹn mwẹ. A ma bẹ extra store ye uwẹ re, ra deep freezer, ra cupboard, na viọ extra ẹmwẹ yi, ẹrọ, eya wa open ye otọ. Ẹmwẹ ne I hoo tama ruẹn, emwi ne ọ soso mu mwa aro, ne I ghi do a miẹn vbe emwi na, ẹ i hoo ne I te tama ruẹn. Ẹmwẹ ọvbokhan okhuo na, ne u ye obọ na dọ vbe owa. Ọmọsigho. Ukọn wẹ ma bọ mwẹ. Ne do ya wẹ khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ẹ ọ wu wo, ẹ ọ ghẹ miẹn mwẹ o. Vbene ọ ya mu egbe ọkhan ni kẹkẹ na fi da nọ sa ye egbe. Ọ khian gberra mẹ, mẹ tobọ imẹ, I ru emwi okpia. Da, aro ne ọtẹn mwẹ ya ghẹ ẹre na, I mu ẹvbo miẹn wẹ etọ ọtẹn mwẹ ne do asọn a gbe a gha ye uhunmwu, ọvbokhan ni a khian gberra ẹre, emwi ne ọ yọ. Agbogun. U la o. Ọmọsigho ni mẹ ru ye obọ na. Ọ do miẹn imẹ ọdọ. Ẹ ma wa ta vberriọ sokpan. Ẹ o, ẹ sunu vbe dọ. A wa mwẹ wẹ mwẹ gbe. Madam, ẹyọ ni muẹn. Ibiẹka na miẹn na, ne ọ ma wegbe ye ẹyọ nọ ẹziza, ẹziza, iran khin, ẹziza. Iran ẹdọ te ta wẹ, ẹ dẹ ne ọ khọkpẹ akhọkpo. Ibiẹka na miẹn na, ẹ miẹn ẹdẹ ne khin iran. Asọn ava ovbi ota. Iran gha winna, ọ ye machine na gbe ga ini nọ pọmp amẹ. Ọ ta ta ta. Iran winna. Ẹ ti ogbe vberriọ ni. Fẹsi adafọn lẹga, ẹ i wẹ ni ta. Fẹsi ẹ ni. Guarantee ẹ. Guarantee ẹ. Guarantee ẹ. 100 over 100. Iran tẹ mwẹ. Agbogun rhie evbare nẹ. I ka ene, ka ene, odẹ owiẹ, fa, fa owiẹ. Ẹ tọ amẹ egbe mwẹ nian da, isiọn amẹ. Sokpan, ọkhọ esoso uwẹ ko mwẹ. I ma de ohanmwẹ gbe ni. Ẹha mẹ, Ọmọsigho ne ọ rhie evbare nẹ. Ọna kpao, Ọmọsigho a rhie evbare mẹ. Ọ fi evbare gba ha mẹ vbe ẹdẹ. Ọ ye ne rhie ukhiọn mwẹ. Ẹko efu mwẹ. Ọ wa vbe fian ẹn, ọ wa va eva, ọ rhie aro. Ọ rhie aro mẹ, I ma ni do si ẹzọ. Ọna, owa na, ọmọ ya nọ ru ẹko, ọtẹn mwẹ a biẹlẹ ya na. U te fafa, gbera ne u gu mwẹ security lele uẹ. Ọ wa tọ, clear road, clear road for mama. Ah. Ọma laghe, ọma vbe gbe mwẹ. Bag na wa tua. Micah. Micah. Oh, guy. Wa hin mi wa si ẹnẹ mwẹ sotọ. Ọse mwẹ egbe wọọ mwẹ. I ma emwi ne ọ ghi sunu da owa mwẹ. A owa mwẹ wa fi werriẹ. A i ghi gie, a i ghi gba zio zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Ikpe iye wa wu mwẹ. Huh? Ọghe ne ọ hiọn. I don't know. A i ghi de te vbe ogie ke ne ọ ye, ọ wa guan ukpan, ọ wa ukpan, ọ wa gha van, ọ wa nag. Ọ si vbe la wo fo. Yẹn te vbe je ya na. What do I do? Because I'm confused. Sẹ, ẹ vbe sẹ mobọ rọ ni a rre nu. Sokpan ẹrhu hia gui na. Wa na erhunmwu ẹghẹ ya. Maybe ọmọ vbe leke nọ ivbi emu wo nọ hia fi ẹkhọ wo de wọn ikpe ọni emianmwẹ ne iran huọnmwi. Iran wa mu okhuo nẹ vbe iran do aro nọ rre owa kpakan kpakan. Wa mu ye erhunmwu. Keni okhuo ne ọ rhie zẹ yo e, na bi biẹ okhuo ni kpa ye egbe rre, ne ọ degbe bu uwẹ a dee. Ọni ekpa ne ọ ni tama ruẹ, a vẹ sẹ rhọkpa ẹrọ, u wa na erhunmwu ẹghẹ ya. Osanobua degbe fi ẹkhọ werriẹ, ne ọ bu uwẹ a dee, ne u vbe irẹn mwẹ okhuo vbe owa. Mẹ mẹ dẹn avbe ikpia ne I wa miẹn na, iran wa mu okhuo vbe irẹn vbene ọ rre owa ghi ọre. Mẹ mẹ dẹn iwinna ẹdẹ huẹnmwi. Osanobua rẹn ruẹ, wa na erhunmwu. Wẹ sẹsẹ. Sẹ ọni sẹ mu ẹdẹ mu ẹvbo. Ọtigho. Kpaegbe. Lẹyọ, lọye. Ọtigho. Vbọ ru wẹ? For some time now, ovbi ẹre u vbiẹ, wa le evbare, wa vbiẹ vbe uko ni, wa kpolo, wa vbiẹ vbe eke ne a kpolo, wa kpọn, wa vbiẹ yan kpọnmwẹ uwẹ. Wa vbe ghe nian, evbare u le vberriọ, evbare giẹn otọ lua. Vbene ya do de gas ye ọban, u mu ẹre ye owa, wa do a vbiẹ emwa na. Vbọ sunu? Madam, I ma emwi ne ọ i wa ru mwẹ, orhiọn i wa ni mwẹ, owiẹ ya yọ rre ya khian kpakọn. I must ka bi nẹ, ikpẹkpa wa ru mwẹ, orhiọn i kue mwẹ, orhiọn wa ni mwẹ. It's okay. Ikpa ru mwẹ. It's okay. First thing tomorrow morning, Daddy will have hospital ya we test. Adishe vbe mẹ. Ọkpẹ ni ke ru ẹse, irẹn wẹ ima da ẹre wọ kpa rre owa. Ọsigho, vbọ sunu tama mwẹ? Iran mwa, a madam wẹ I ya rhie emwi a rrie hospital vbe owiẹ vbe akhuẹ. Wẹ ne osisi ruẹ ba. Ne tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ na wa wa yọ vberriọ. Ọ na ziẹnziẹn yọ vberriọ, ọ ma. Ọsigho. Okay, ọnii ọ hama uwẹ yi na. Ẹ uwa i tama mwẹ wẹ u hanmwa mẹ, I do khu uwẹ fua vbe owa na. Because madam, wẹ do khu mẹ fua, dẹgbe a rrie kerike dee. Vbe ye didi ye da. A miẹn egbe ọre. Wẹ ne I khama na, a miẹn egbe ọre. Uwẹ ke ne u rrie. Ẹ ke osi rhọkpa rre si ruẹ. Wẹ ne I khama wẹ na. Ẹdẹ owẹ ne ọ wẹ ne u gun ẹdẹ ẹki, ọkpa ne u gun do. Wẹ ma ghi mẹ wẹ mwẹ wẹ. I wẹ mẹ wẹ nian. Ọghọ ni a ta na, ọ gha wẹ mẹ ma ta na. Madam, uko wa ghi wẹ madam ẹ. Ẹ? Epa. Wa họn. Wẹsẹ, wẹsẹ. Ẹ si rhọkpa si wẹ. Ẹ si wẹ. Ọmọsigho, I ma understand. The right ne u ya mu evbare ni le ye rre ne u na mu ọwẹ yọ, for what? Ẹmwata. The right ne uwẹ mẹ, ne uwẹ ya ghi mẹ, wẹ mẹ khian lako ni do le evbare, u na tu lẹ mu gha dee, u na ba do mu amẹ ye rre, the right ne uwẹ mẹ. Wẹ ma ghi mọ ghi ma dan nọ iro wa na. Don't have your tongue. How dare you? What's your name? Larry, you know say na one way well. I'm just keeping quiet because of your condition. If not, ya you will yes we can. What nonsense! Madam, uwẹ vbe rhọkpa. Ogha gha te uwẹ ye, ẹ sẹtin mu odẹ ye bulu. Really? Yeah, so. Anyway, I will let it slide. Reason because of your condition again. Yeah, wa wẹ gbe danmwẹ, danmwẹ na. Anyway, I can't even deal. Mẹ wẹ aruko ne ọkpa ma le evbare na, I can't do that. But don't try this again. Excuse me. Levba ẹre nẹ. I can cook for my husband. Excuse me. Eh? Excuse you. Ẹbọ ne ọ zẹlẹ, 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 na do ya rhie mwẹ ba wẹ, ọ ye vbe zẹlẹ. Ke te fuan ọghẹ, I can't even deal. Mẹ emwi ne mẹ a ru, mẹ kpa mwa mẹ ne emwi ne mẹ a ya ru, ọ vbe tin nẹ ban, I vbe tuẹ kua, I vbe mu ọvbehe yọ, ọ vbe tin, I vbe tọghe mu. A de nẹ na, amẹ mẹ a ya lele vbe okpada. Amẹ na, ẹ ga ẹ na. My love. Ẹmwẹ wẹ, ẹ rhie aro ruẹ yi vbe a die owa. Wẹ hẹn wẹ, wẹ ọkpa ẹkan, ọ vbe khui ne imẹ kpe ke. Wẹ gha khui mẹ kpe ke rriọ. Ah, die vbe ọ sunu na? Because irẹn wẹ, ẹ i rhie uyi vbe a die owa. Lahọ, lahọ. Egbe owa na wọ mwẹ nẹ, I khian kpa, I sẹtin ya wu ye ọvbokhan. Ya kpa. Mẹ, ọvbokhan gbe sin. Ano? Ugbẹnvbe ọkpa ne ọvbokhan wẹ gbe mwẹ vbe owa na rẹn na, ọ ghi gele sua mwẹ gbe otọ. I na ya rhie, I na ya de ye uhunmwu ya sue emwi. Ọ ma fo ye evba. Ọ na suẹn viọ ekpa mẹ vbe ẹko. Vbe ẹko wẹ? Ọ viọ mẹ, viọ mẹ, viọ mẹ na wẹ, wa gbe mwẹ ua. I ma ghọ mwẹ ẹtin dan vberriọ. Ah. Iya. Irẹn ma ghe uwẹ mwa. Na sẹ na tama wẹ iran mwa, iran mwa, ọ wẹ te iran gbe ọmọ ni wa yọ mwẹ ẹko. Jesus. Suẹn viọ ekpa mẹ. Suẹn viọ ekpa mẹ. Ovbi mẹ. Na vbe wẹ ọ mwẹ ẹtin dan vberriọ. Ukpo ẹre, ukpo ẹre vuọn nẹ vbe owa na. Vbe ọ ye na? Mẹ ọ ye solo mwẹ, ọ solo mwẹ kẹn, kẹn, kẹn. Jesus, solo wẹ. Jesus. Ẹ, ovbi iran gberra ghe. Mẹ ọ wẹ ne gberra parlour na, ne wa rrie parlour na, okere. Nuẹn kpa, owi mẹ. Ẹo, ọ rhie ọghẹ fo ne owa na, die. Oh, honey, really? Aba ehun ni wẹ, lare Amẹzẹ, I ma khama wẹ, ne u dẹrẹ egbe ye obọ kan rẹn. Really? So rhunmwuda ọnii, ọ na do avan nọ yan mwẹ? Ọnii! Ọvbokhan mẹ, uwẹ tie ọnii, let today be the first and last. Wa dọlegbe danmwẹ ọẹn, u na tie ọnii, u fi obọ eva ye aro. Honey, gbe mwẹ obi. Wẹ gbe fi obi. Try it. Well, try next time, ne uwẹ gbe tie. Wa miẹn ya wa ru. Idiot. No now, una beg. Hey, Amakara ni. Iran gha gbe, eh? 2000 naira ya ke odọ rre. Mẹ khin wẹ two three. Wẹ vbe khian wẹ 2500, wẹ vbe ya mwẹ 200 naira per one. No, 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 ẹgbẹ vbe khian vberriọ, it's two five. Khian vbe two five now, mẹ viọ ne wẹ vbe two three, mẹ viọ ne wẹ vbe two three. Wẹ vbe khian vbe two five. Okay, you know what's gonna happen? Wa dẹ sẹ 200 pieces, eh? I viẹ a ba ẹre, ọnii gha re your gain. Now. Yeah, that's it. But that's the highest I can go. Yeah. Annabella, go to egbe. Yeah. Amẹzẹ, so eni ọnii do tama wẹ na, ma nọ gberra first thing tomorrow morning. Please, avbe igho ya fẹ ne ọ rre account ruẹ ni. You no transfer it to the account, you can send it guẹ. Vbe ota na ban any moment from now. Especially the last money you pay to your account. Because account ni belongs to my wife, Ọmọsigho. Ebe vbe sẹ evba ni, I ma ru ni vbe miẹn restore ni. So for now, you know, Ọmọsigho no manage any for now. So, you know, please. Yahweh, eh, yeah, honey, honey, honey. Honey, no. No, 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 you can't do this. Honey! Dear, emwa ni mu wẹ tie rre o. I te si iran nẹ sin. Avbe ne ọ miẹn evbiẹ. Avbe ne ọ miẹn evbiẹ, iran vbe ori. Zogbe. Ne I wa tie wẹ ba ẹre na, I mu obọ ta. Uwa rre. Wẹ de bọ ne wa rre, ma bẹ ti rre ẹre. Ọna wa e problem ye. Okay, vbe uwẹ ẹ i ru uwa ni nana, Ogbẹ. Vbe uwẹ ẹ i ru uwa na. This was your problem. Eh? Wa gbe, wa gbe. Well, ọni mobọ rhunmwuda ẹtin wẹ. So, the only thing wa ba is that wẹ, I ghi ghe vbene uwa na ye, ọ kherhe egbe, ne ima ya fe a na yo a fuẹn yo fuẹn rre. So, ẹre na wẹ ne ọ tie uwa rre. From today, I ho ne uwa vbe iwẹ, ne uwa viọ emwi uwa, ne uwa rrie boys quarter. So, I tie uwa ba. Honey, I ma understand. Well, I ma ya vbe boys quarter. What's no that room, room, room vbe owa na? Ẹ mudia o. Vbe imẹ sẹ abọ owa na, I gu wẹ rrọọ. Vbe imẹ khian vbe gbolu owa na, mẹ bu erha uwẹ vbe iye uwẹ, a khian na miẹn ẹghọ. Wẹ na nọ mwẹ wẹ ota ne ọ ma ma nẹ. Iwẹ owa na kherhe egbe, ne imẹ kẹkẹ vbe iwẹ a dia. Ne uwa fi uwa wa rrie boys quarter. E boys quarter ne mọ vbe boy. Ẹ wa nọ. Ọ mwẹ emwi ne I wẹ ya bọ mwẹ, ki mwẹ, ki mwẹ ya bi ma la wowo. Ẹ gu ma rrie boys quarter la ọ. Ma like emwa na. Baby, wẹ wa ru ne uwa gbagba mwẹ, rhunmwuda ibu wẹ de buan. I wẹ ne u tie gate man, ne ọ viọ iran ye, ne ọ ya viọ ye obọ vbe odọ. Vbene ọ deba na, ọ miẹn ghe evba ni, a gbe isan yo, u rhie isan obọ, u rhie nẹ, ọ rrie odọ. Ẹn, uwẹ ẹ o. Ẹnẹ emwa na, ẹnẹ emwa vbe a tie emwa dan. Ne iran vbe a tie emwa dan nọ. I ka hama wẹ, u ma gbe, u ma gbe. Ẹ o, lare o. Nene e boys quarter, ẹ o wa na ye. Ẹ fence na vbe gate na, ọ ye control nene uwa. Ẹhẹn, wẹ a rrie odọ, ọ ma ye nọ. A ma bọ ye bẹe. Ogbẹ. Sir. Sarọ. Sir. Wa vbe iye uwẹ, wa rrie boys quarter. Odọ. Wa rre emwi a. Oyi bẹe. Wẹ a rrie odọ. Shut up, my friend. Go wa rrie boys quarter. Wa rrie emwi ka ya. So now, stand up. Get up, get up, get up, get up. What's wrong with you? Come, get out, take your bags. Ọma khuwa. Ikhuwa. Ikhuwa. Boys quarter na wa na ya. Get out, my friend. Look at you. Egbe wa wọ mwẹ. Baby. Achọ, egbe wa wọ mwẹ. Tama wẹ, tama wẹ, u ma gbe, u ma gbe. Ẹ nẹ vbe do ya tie ọmwa dan ni ẹ kua, ẹ mẹ ye. I na wẹ ne iran rrie boys quarter. U dẹghe wẹ nia, vbene u ye vbe ma sẹ na nia. Iran ye ye la, la ye o. Ke la o ye ni ẹ mu ya. Wa mẹ be ka ni emwi dan. La o, la o. La, izẹ na wa rrie fo, ezi kere yọ unu. Ah, wa. Ọma o. Ah, egbe wa mu mwẹ, eku ya wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, ivbi mwẹ ya wa rhiẹnrhiẹn. Ẹ na wẹ a, ne I vbe a de o, ne I vbe do gu wẹ. Ọ hama wẹ ne ọ i sunu that emwi ne a gha gualọ, ọ ye sobọ. Eya pepper soup vbe kenu ye gua guess ne u gu mwẹ guan. But ayọ ma viẹ, davbe ọ ne u gu mwẹ guan. Okay. Ọdafẹn mwẹ, ọ ye gele khuo ọvbokhan kẹkẹ ivbi ẹre, ọ khuo ne iran gha rrie boys quarters. So wa, ọ ye ta wa mẹ, ya ke emwa kpa, I la emwa, ya ke emwa kpa, I la emwa, imẹ ghi re yo ẹre vbe owa vbene a ghi kpọnmwẹ ọkpa ne ọ ke ẹwọ mwẹ, vbene a ghe, a ghe baba, imẹ ghi re yo ẹre, owa sẹ mwẹ na lo mi. Mọsigho, Mọsigho ne ọ si mwẹ. Wa mu egbe sẹsẹsẹ, wa kpa wa na bu mwẹ iran dee, ghe emwi ne uwẹ do a tama imẹ. Oghọghọ nọ. Mudia o, u na gha mwẹ ebo ne u lo ne okpia ni, ọ gha mwẹ eke ne uwẹ na gbe okpia ni, ẹbo ni lo ẹre, eke u na gba ya ra. Ọgua ni ne uwẹ na lo mi na, ne u lo mi, ne u na lẹ lẹre vbene a ghe baba ne ọ lẹ yo lẹre na, wẹ rre evba vbe agbolu. Wọ vbe kan olu kan I do ghọghọ ma ruẹ wẹ owa sẹ mwẹ na rhie ori. Ẹo, mẹ te wọ si mẹ wẹ hin. Ọ vbe ye mwẹ vbe ghọghọ bu wẹ a dee, mẹ ghẹ u ma dey in a good mood. Ẹ o, lare o, okhuo na ne uwẹ guan ka na, wẹ họn ẹdẹ, ọ si uwẹ nọ wa, ọ si mẹ wẹ hin. Ọ si wẹ hin, mẹ ọkpa hin te vbe gu ẹre guan. Why can't you put yourself in that shoe? Ibata ne okhuo ni gba ni, wẹ rhie owu wẹ ye unu vbene the woman feel ye. Mama, e wa la ẹrọ. I te wẹ ne I vbe van, ne I vbe gu wẹ share the good news. Since u ma dey in a good mood, ẹdẹ ọ vbe ya sẹ ma. Wẹ rhie na? Ya dẹgbe sẹ ma. Lare na, emwi ne I vbe ta ẹse na. Emudu wẹ a ma nẹ ya rre. Emudu vbe wa ma. Lare na. Lare. Lare na. Ao, ẹ ta vberriọ, ma sẹ vberriọ. Ọkpa. Osanobua mwẹ lahọ. Ude te wa vbe gba advice te nọ. Lahọ baba, ẹ ghi sẹ mwẹ egbe mwẹ o. Umo sunu na, wa wẹ daddy. Ma wẹ erha emwi rhọkpa. Stop. Ni dada wẹ ni kua. Why am I? What you wear? Emu wẹ gbe o. Emu wẹ. Okay, yeah. The key, I'm driving. Wẹ. Ẹ driving no so no de. Hello, I ma understand. No, baby, me ya drive. Listen, ọmọ na kue ni drive ya wẹ. Èmi he ya wẹ a. Let's go. I ma mwẹ emwi ne I wẹ daddy wẹ. I know say una punish me vbenian. Osanobua. I ma mwẹ emwi ne I ru. Mummy, dede na hẹ ya viọ mẹ ya sẹ. I ma wẹ erha uwa emwi rhọkpa. Egbe mwẹ a i viẹ. Mummy, ọ sẹ mwẹ egbe. Ọ sẹ mwẹ egbe. Ẹ wẹ vbe sẹ ba wẹ. Ọma, ọma. Ọ dia kue wa. Iye ha mẹ o, nọ rhie igho ni ma ya dee o. Okay. Honey, imẹ sẹ office wẹ nodẹ, vbe uwẹ a yo? Ah, nodẹ. Mẹ gha rre office na. Otọ vbe? Okay, okay, okay. Iṣẹ ẹghẹ ne I na ladian ya rrie evbare nọ. Uwẹ wa miẹn ẹmwata vbe uwẹ. Ee nọ. Honey. I wẹ wẹ iran wan egbe iran. Iran ma rhie evbare. Te wẹ do vba wẹ ne u rhie igho sẹ mẹ, ne I ya rhie ẹki ni le evbare ni mu ne iran. Ẹ o, dear, tama mwẹ, dear, ne uwẹ wẹ ne imẹ tama iran. Lahọ, rhie igho mẹ ya le evbare ne iran, lahọ. Ọ te wa ye ne wẹ ne ẹdẹ guan. Wẹ wa relax. Lare, iye mọ. Odi ọkọ wa ne gate man na ya call ebo igho vbe evbavbo, ne ọ ya kue ya lu wọn. Te uwẹ wa ẹre a? Uwẹ wa ebo igho na ya lu wọn ra? Ya call vbe odọ. Ne u bọ sẹ wẹ ne uwa wẹ gba, wẹ ne ọ ziga enu, ne u rhie ne emọ. Ẹ hu wọ vuọn igue. I wa rrie igue a? I wa rrọọ ne I mwẹ ọdọ a? Ma ti koko emọ. Ẹ o, Mẹzẹ. Wow. Ọ na miẹn wẹ ẹse ne imẹ ru wẹ gbe imẹ iran. Ẹ o, Mẹzẹ, ne imẹ na sẹ uwa vbe wẹ ye compound na. Ẹ wẹ na misbehave na. I tama wẹ, vbene iran kpa fẹfẹfẹ, ne iran wa kpa. Okay, te tu wẹ outside this house. Wẹ do akpogbu mẹ iran na. Nẹ jẹ ma rhie 1000 wẹ. Imagine, ẹ o 1000. Ọ wa I ma rhie 1000 wẹ. 1000 wa fo nẹ. Ọ wa fo nẹ baba na. Kpẹdẹ ẹ ka 1000 wa fo nẹ. Ogbẹ, dọnọ wẹ ya ọnighe. Mẹ wẹ ya ọnọ mama nighe. Ogbẹ mẹ ya, mẹ wẹ ya ọta nighe. Ogbẹ, ogbẹ, no. Baba, dọnọ. Emwi ne I ye tama ẹn. Baba, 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 ọnọ wa ghi mẹ. Emwi ne I ye tama ẹn. Ọ wa bọkhọ yi yan ko. Bad eye. I tama wẹ. Bad eye. Bad eye o. U le iran ye owa na rre. Iran ke do gie oyi do gbe uwa ye owa na. Abawoyi nọ. U le iran ye owa na rre, vbene uwa miẹn ogbẹ ye tuẹ na, ẹ ya ro kha ghẹ re. Ogbẹ, ifan ogbẹ, I ka mina miẹn nodẹ, ọ na piọn wẹ o, ọ na piọn wẹ o. Ifan ogbẹ ma bẹ mẹ. Ọ na piọn mẹ o. Ẹ na o. Awawa, iye ọgbua. Uwẹ jọ wa nọ ba ghe. Uwẹ jọ wa nọ ba. Ba, u de kẹkan. U de kẹkan. Ba, ba, ba. Ibata wẹ. Joy. Ibata wẹ. La, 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 la. Iye mwẹ, la, wo, wo. Ah, kí mo fi emwi dia? Wẹ fi emwi. Ah. Wẹ fi emwi yo, wa wẹ. Iye mwẹ. Ọ, pẹ̀lú, tí pẹ̀lú, pẹ̀lú nǹkan rọ. Ìkìlú. La. Efe na gbọn si yọ mwẹ gbe. La o, do khian ẹmwẹ o, Baba. Efe ne ọ rre ọmwa ro na, amẹ efe ne ọ rre ọmwa ro, Baba ne u do khian ẹmwẹ o. Ọni la wowo, la wowo ni ma rrie na, wowo ni ma rrie. Wa, wa, wa. Wa, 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 tọ, wa, mẹ, ọ rhie, ọ rhie mẹ. Ọ ma rhie ne ọkpa mẹ. I wa emwi ne I ru. U sẹtin rre do lighi mwẹ owa rua. Kevbe imẹ ya hẹn, lugha rẹ da gu mwẹ. Ijela o, ọna, ọni, ọni. Ye ghi rrie, ye ghi rrie, ye ghi rrie o. Eo, ọni, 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 hey! Ijela o. Eo, ije, ije, eo, eo. Ire rrie o, ikpa, ikpa, ikpa. Ikpa o, ire rrie o. Ire rrie o. Ọtẹn mwẹ do vbe. Ẹ, ọna na na tota. Fire rre Martin. Na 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 tota da. Ẹ, amẹ vuẹ ke ọnu nẹ. Etọ wọ wẹ na, a rhie ye otọ. Nọ na nọ. Ẹmwẹ ọma gha mwẹ nẹ, ya vbiẹ, ọna la hin da. Ẹghẹ ne I wa ya gue, ikpigbe ne I wa ya gue imọto lele ya rhie imọto. Ẹhẹn, wẹ, a wa rre sẹrriọ ẹghẹ ne a miẹn imọto nẹ condition ye. A wa rre vbe a tie ẹghẹ, mẹ wa mẹ wa pilot ẹkhian ni, wa wẹ khian na ni, wẹ khian na ni. Ọfọ wa de ya soak yọ. Ọmọ gha mwẹ nẹ, ọmọ gha mwẹ nẹ. Iyare wa de the first time wẹ mẹ ẹghẹ ni. Dẹdẹ ne u fi imọto vbe iyare, mẹ. Dẹdẹ ne u fi ẹ. Ọni sẹ, I gu imọto iyare. Tota ne u gu mwẹ guan. Ya nọ ẹ. Wa te vbiẹ yọ rre ni ne uwa na miẹn vbe owa ni, mẹ ma ye eko nene. U ye kere tọn ke iyare ni, mẹ ma ho wẹ ya fi ọni. Ah, ẹwin nọ ni ọ mu mwẹ na, wa kha. Ẹmwẹ ne a tama wẹ na, enikaro vbe emwi ne ẹgbẹe mwa ne ọ gie la vbe ehọ, ne ọ gie la vbe orhiọn. Wa ma vbe agbọn wa tọ. Gbogun wẹ a ta na ta. Sazẹ nọ tọ. Ya, Gbogun. A wẹ vbe a rhie ọghọ yọ, wa gbunu ye ne vberriọ ni. Ẹ, Osazẹ gha tie wẹ. Igbọnsẹ vbe tie wẹ sa ma vbe ọ la mu nọ. Rẹn wẹ igho te nọ khian. U vbe ya mẹ. Deghẹ uwẹ vbe a na miẹn iwinna. Ọ gberra ikpigbe ni ne I ya retire vbe ya rhie imọto, ya gu imọto. Evba, emwi ne agbọn ma wẹ gbe. Uwẹ a kha na. Emwi ne ọ ya mwẹ rre ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ ọvbokhan wẹ, ne ọ ya mwẹ rre, kẹkẹ mọ. Ne u lahọ, emwi kemwi ne ọ rhirhi a soso mu uwa ru, do rinmwian, ne u lahọ, ọvbokhan wẹ ne ọ ya kpa, ọmwa mwẹ ye, evẹ i ye, owa na, ẹghẹ ne ọ vbe nọ ka ye. Ibẹghe, emwa gha gberra ukpo, itota iba emwa, eso gha hi kha rria vbe ehe, wẹ vbene owa na ye na, Erha ne iran lurhẹ erha ya vbe egbe owa na khian bọ. Owa na, iran be egbe ọe, eso iwẹ iran wa vbiẹ ọre, iran gha mina miẹn Osanobua. Ẹ ma vbene uwa na kpọlọ sẹ, emọ vbe amwẹ rrọọ. Ma i kpa rrie ẹvbo ebo. Vbe rhie okhuo na ye otọ, ọ na dia khẹ ruẹ. U vbe leke emọ, u rhunmwuda ibe emwi ne ukhunmwu ọkpa ne u miẹn mu vbe ada, do khulo emọ kua. Ikpa ne ọ wa ẹdẹrriọ, wa ghe ikun emwi a dee, wẹ i gbe nuan. Rhunmwuda ne ọ ya kpa nian, ọmwa mwẹ, ẹ i ye. I ghi rẹn wẹ, erha ima ne ọ rre ẹrinmwi, ẹ vbiẹ. U fi soso yọ egbe vbe odọ. Lahọ, I do rinmwian ọtẹn mwẹ, I guẹ mwẹ guẹ, ya viọ emọ gha mwẹ. Kpakpe te ruẹ ji kuẹ ba gbugbu, kpakpe vbe iguẹ. Ah, sasa, ọ ti wẹ tie ẹbọ ni mẹ ni. I tie ẹbọ nuẹn lahọ, guẹ mwẹ guẹ kata. Sasa lahọ, viọ emọ gha mwẹ a tie owa lahọ. Ogun. Lahọ. Wẹ, kene ọ ya kpa wan vbe iwẹ owa na. Ọvbokhan mwẹ ni rhie owa ghe vbo? Rẹn rhie evbare nuẹn. Ọkhọ ne ọ ye uwu emwi na levba mẹ. Ovbi mwẹ mobọ mu ẹre vberriọ. Ma ya koko otọ ne u do ta. Mẹ ma yayi wẹ Amẹzẹ a wẹ la owa na. Sazẹ lahọ. Amẹzẹ sẹtin ghi la owa na. Wa ro, u na wẹ emwi mẹ ne ọ tuẹn, wẹ ọvbokhan mwẹ ghe ọmọ si ruẹ. Wẹ emwi kha ra, u gha wẹ emwi mẹ, wẹ ọvbokhan mwẹ ọmọ si ruẹ. Ọna ọvbokhan wẹ, emwi ne ọ ya la owa na, emwi ne gba mwa, ọ gha vbe rhua ẹre hin vbọ. Ọvbokhan wẹ kẹkẹ mọ, Amẹzẹ. Ọvbokhan mwẹ wẹ rre ovbi ẹnẹ. Oyi ne ọ duẹdẹ mu. Ọvbokhan imẹ ne khian gbogun, ọnii wẹ rre do tama mẹ. Ọnii wẹ rre do tama mẹ. Osazẹ. U bẹghe emwi ne I bẹghe. Esasin ne ọ lẹtin ọre Bible. A miẹn ẹtin ọkpa, ọ mu okuta vuọn owa yan ru. Okhuo ọgbẹe, ọkhan ne ọ gu mwẹ owa, e Delaila nọ. E Delaila nọ, Osazẹ, dobọ khian ua. Ne ọ ya rre, ẹtiẹti, ẹ le ye pọtu ni. Ọ ma i gu ẹba fọ, ọ gu ẹbe hin. Ọ ma i le black soup, ọ gu ẹba fọ. Iwinwin zin ya fẹ ne I ye viọ nẹ, ọ rre uwu eba fọ ni, ọ sẹ ne ima na re o, ebrẹd yan ne ọ re ke ẹdẹ a dee, lahọ, viọ ọmọ mwẹ la owa. A khama mwẹ wẹ, e pure water, ẹ ọvbokhan khian. Emọ ni vbiẹ uwu esi, a da ẹre hia ghi ye. Sazẹ, ye obọ khian ua, ye obọ khian ua, lahọ wowo. Agbogun. Lahọ. U ta nẹ, rhie ẹghẹ mẹ. Ne I rhie ẹghẹ do ne u ya ruẹ. I wẹ ne u rhie ẹghẹ mẹ. Wẹ ghe emwi a rre uwu eba fo a bẹghe, ya su. Sa, Gbogun, rhie ẹghẹ mẹ. Nikpa. I tẹ mwẹ na. Agbogun. Ihọn nẹ. Rhie ẹghẹ mẹ. Agbọn gha kpa rhie emwi ne ọvbokhan ne kherhe khama ẹvbo owa. Ọ si ọe gha ya gbe ye uwu ẹgbo. Ihọn nẹ, Agbogun, rhie ẹghẹ mẹ. I wẹ gha rhie ẹghẹ. Wẹ a khian. Wa de pure water. Customer. Thank you. Thank you. How market today? Everywhere good o. No ma. Thank you. Sell well well o. Okay o. All the pure water. All the pure water. All the pure water. All the pure water. Oh, pure water, come. Pure water, come. Thank you. Where your mommy? Yeah, bye-bye. Water. Yeah, water, yeah. Auntie Biota, ko wẹwẹ o. Ko, no bad. Na this one. Ẹ ko pure water, mama pure water dey o. Ni mu rre a. Ẹ ko pure water. 10 10 naira, 10 10 naira, 10 10 naira. Hello. Hey, director, how far? Okay, okay. It's supposed to, okay, kene ọ te gu mwẹ na, okay, with the transfer now. Ọ ma wẹ network ọmwẹ nọ ye. Ọ te gu mwẹ now. Sase. Sase, ọ sunu. I will call you back. Sase, ọ sunu. Sase, what is the problem? Ọ sunu. If that be neighbor, ọvbokhan ghi pure water, go come market, Sase. Your wife, a whole multi-millionaire like you, ọvbokhan ghi pure water, go come market. Never say that, ọvbokhan wẹ, okhuo ne imẹ vbe wọn uwẹ ba Sase, ẹ wẹ ni wa Sase wa, na khu yẹn, na khu yẹn, na khu yẹn ya kwa Christian. Okhuo na gu wẹ, ọ gu wẹ suffer, na miẹn do ki gu khian na. But why now? Why, Sase? What's it? Uyi, ọni ya, uwẹ wa rre do avan ọba office. Ọni, uwẹ do avan ọba office. Okay, mẹ sẹ ni avan ọba Sase. Ibi life no do live in Sase. What is wrong with that? Wow. Sase, what is wrong with that? There's no wrong with that. Uwẹ nẹ mẹ. Only the woman, ọre owa mwẹ. This almost, to ko vbe wo ki pure water. Wow. Sase. Ọvbokhan ne u rẹn guẹ. Ne ọ i rre kiri vbo? Ẹ ọvbokhan wẹ. Ah, Sase, okpokpo na ye ẹse. I, ao, gọ I tama wẹ, de to owa bu wẹ a dee. Ẹ na ko yan kpa wa ni re. De to owa mẹ bu wẹ a dee. You are very lucky office wẹ bu wẹ a dee. Owu wẹ a dee ovbi mẹ. What do you mean? Ah, wa wẹ. I go fight you. Don't try yourself. I go fight you. Don't try yourself. Okay, no worry. Don't try yourself. Ẹ worry. Ẹ worry. Okay, kẹ ya ya. Get out, my friend. Ya get out. Uwẹ mẹrẹ nian. Wo no gu ẹsu, no gu ẹsu sẹ ẹghe ọre. Nonsense. Just look at me. What problem wẹ? When you are the business, you say you want to fight me. Ah, my way. Gẹ, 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 gẹ. Oyire, oyire, oyire. Hey! Wa de. Ọ na huẹn emwi. Ene emwa mẹ zẹ. Erha wẹ fa vbe aro a? Eh? So wẹ, u mwẹ respect. U wa gberra okhuo ọba. U gualọ Amẹzẹ. Eh, ah, ko. Mọsigho. Wẹ na huẹn emwi. E madam wẹ Amẹzẹ ene ẹmwẹ ẹn. E madam imẹ. Hey. Okay, ẹmwata nọ. E madam kpare the next compound. U bibi odẹ. Odẹ ghe wẹ na ru wan sẹ na. U ma kẹ na gie ọre. U ma kẹ ne u rhie. The next compound ne ọ rre uda. Mọ e madam ne ọ rre owa na. E madam, e madam, e madam ne ọ yan okhuan. Ẹmwata. Yes o. Lala, ẹ ma wa gba do kẹ mwẹ propriety ẹdẹ ta lọ. Ya bẹ mi yo ẹ ye na kọ. Wẹ ghe Mọsigho nọ dẹ o. Mọsigho. Ghe vbe gbunu ye ni mwẹ, ghe vbe Mọsigho. Wẹ a ma kọkọ wẹ vbe owa. Ine, what dey happen? Ya gbe mi yo ẹ na kọ. Lema. Hey. La ke ma wo gba do ke prefua. Ya ru da wẹ je ga lema. Ẹ mi na yi me ma gbọn. Mọsigho. Abẹtu. Mọsigho. Abẹtu. Ọ wa ma. Ne u ye na, ọ wa ma nuẹn. Ọ wa ma nuẹn. Wọn, ọ ma nuẹn. Lele odẹ. Ọ ma nuẹn Mọsigho. Ma nuẹn. Ọ wa ma nuẹn. Ọ wa ma nọ. Wẹ. Vbene I ke bu wẹ na gba sẹ na, wẹ mwẹ phone u ya tie ẹre. U mwẹ phone u tie ẹre. Ọ nyama nyama dee, wa khian miẹn ọmwa dọ erubata. Fi abo a dee, abo i la wẹ egbe ma gbọ. Ma sẹ igho, ma sẹ igho, wẹ ọre mẹ ni. Osaro, wẹ ladian ne imẹ ladian, ọ ka kpọnrọn. Okay. Wa o de pure water. Wa o de pure water. Money no be only you go carry am, na me go count the money o. When dem wan bring am come for you. No be lie o. Mẹzẹ. Amẹzẹ. Mi la mẹ sia. Mẹzẹ. Mẹzẹ. What's with that pure water? wa ta? Mẹ nọ o, ọtẹn mwẹ. Ah, ọghe mwẹ wẹ sẹ dejọ. Ẹse ni ru. A gbe mwẹ ba. Vbene wa gu wẹ guan na, a wa mwẹ khu mwẹ khu emọ viọ kpata. Vbene usun sẹ lele ma ni sẹ. Ai, wẹ vbo? Iran ru wẹ ki, egbe iran khin emwi ko nẹ, iran miẹn te ya ghe di iran sisi ne ima na ra egbe mwẹ. Ogieva gie ogho ne egbe wa he pure water. Ye he ru wẹ, igho ni mu kpa khian sẹ. Ẹ i re wẹ ne iran vbe la wẹ ki, ne iran vbe sẹ ovbi a khian emwi. A wẹ wan ne iran vbe ladian, wa vbe rhie ba igho ya ru emwi. Uwẹ te sẹ lele okpia ni sẹ. Ọ na rhie mẹ di ya khu wẹ ye owa rre. Rhunmwuda nọ. Ẹ wa i ye na. Sẹ mwẹ, ọ da sẹ mwẹ, ọ ma ka, ẹ ma sẹ vbe a viẹ o. Ọ da sẹ mwẹ gha viẹ. Wẹ do ghe vbene ọ ya yin, ẹ wa yi ima ọmọ, ima emọ ya khian ọviẹn vbe owa. Ẹ na ikpa rhunmwuda, a i sunu kua da zẹ, emwi oya wẹ vbe egbe. De emwi ne isikha mwẹ miẹn vbe owa ọdafẹn mwẹ. Ya ma ya sẹ ekọ ọmwa. Ẹ na ikpa, ẹ na ya rinmwian gate man ọghe odu ma. Asọn gha rre, ọ rre odẹ 10 level, ọ kiro ne ima la owa. Ẹ oge ne rre tu, ọ vbe kiro ne ima vbe ladian, wa vbe kere. Ba ni ma ghi stage. Amoja. Ẹ jẹ fiafia ma. Ya rre wa rre wa. Wa rre ya rre wa. Bẹsẹ. Toilet, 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 toilet. Ovbi. Ghe mwẹ o. Ọ si ọmwa esiesi ẹuku. Ọ si ọmwa ni iyeke. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. I wẹ ne I kakabọ kpọnmwẹ wẹ ye ẹse ne u mẹ ke imẹ ke ivbi mwẹ. Ne ima ya rre owa wẹ kẹdẹ ra dee, u ma he ye obọ da mu ima dẹ. Wẹ sẹ kakabọ, Osanobua deba wẹ. Iran gbọn ni. Sokpan ọkpa nọ. I wẹ ne I do gu wẹ rẹn wẹ, I ho ne I viọ ivbi mwẹ ne ima rrie igue ne ima ya bu erha mwẹ. Ah, vbọ sunu? Ẹ o, ẹ tu wẹ emwi rhọkpa, u ma mwẹ emwi ne u ru mwẹ ke imẹ ke ivbi mwẹ. Sokpan, ne uwẹ ya rre uwu avbe wahala ni ye na kẹdẹ ra dee. Erha mwẹ ma rẹn. Ọ khẹke ne I vbe buẹ ne I vbe ya gu ẹre guan, rhunmwuda rẹn fi na wẹ ma ọdafẹn mwẹ wa ye rrọọ. Ọ ma rẹn ọghe ọ khu mwẹ ladian nẹ. So ọ khẹke ne I ya gu ẹre guan. At least, ne ọ vbe de a wẹ. Ọ ghe wẹ, wẹ ya miẹn evba ni. Fine, wẹ te ya miẹn erha, bu si ivbi uwa, ma wẹ mwẹ gba rre owa. Mẹ ma bu wẹ a do tama wẹ wẹ, amẹ egbe wọ mwẹ ne uwa do kpa ye mwẹ owa rre. No worry. Wẹ ya miẹn erha mwẹ for the meantime. Ma vbe gbe a dee, wẹ ya vbe a dee. Uwu ọkpa rre owa na, ya miss wẹ na. Iye. Ovbi, wẹ sẹ ọse mwẹ, I'm grateful. Wẹ sẹ kakabọ. Koyo, wẹ miẹn uwẹ fi họn ẹ. Wẹ wẹ mẹ rẹn, ya tọ wẹ. Imẹ nọ rọ, wẹ te ko wọdọ wa si mọtọ. Enu wẹ wa ye na. Owọdọ rhie yẹn gbe, na wowo. Ne u vbe gualọ ọkpa. La wowo, ọmọ sigho, ọ vbe ne I wa do rinmwian wẹ ba. Wẹ a wẹ ne I diguẹ, ya diguẹ nọ. Wẹ a wẹ ne imẹ lovbiẹ, ya lovbiẹ ne I ya rinmwian. I ho ne u la wowo. Lao. Erriọ serious ya, vbọ sunu yi? Gu mwẹ guan, ọmọ sẹ ma hin, gu mwẹ guan. La wowo. I ho ne u rinmwian epa, ne uwa vbe epa, ne uwa la wowo. Ne uwa rhie Amẹzẹ vbe ivbiẹ ne uwa viọ iran die owa. U ye rre eke ne Amẹzẹ na miẹn ruẹ fan. Rẹn gu ọdafẹn guan. Ọ wa sẹ vberriọ ni nẹ ra? Baba, u ru ẹse. U ru ẹse, baba. Nẹdia, erhunmwu ne I na gie erha mwẹ Osa. I na wẹ ne ọ la wowo. I ho ne iran vbe oghian mwẹ ya fẹfẹ. Ne ọ ghi iran ru emwi ne iran ya yi iran o, I ma wẹ wa ọkalotu ne ọ wa rrọọ. Ọnii mẹ ne uwa. Erriọ uwẹ ye ra? I, avẹsa ne ọ wa ma gbe. U na wa ye tiẹtiẹ cloth, u na bu mwẹ a die owa. Uwẹ ne imẹ tama ọdafẹn mẹ. Ekpa nọ kpa ne uwẹ ne ọ dẹgbe ya rriọ ẹ. Oshiọmọlẹ. La wowo. I ho ne u rethink emwi ne I tama wẹ na. I ho ne u think ẹre ẹse. La wowo. Iran wẹ ọ si ọmwa khama ọmwa wa akọn ọmwa wiẹ. Mẹ ọ vbe sẹ ne ọ te vbe ta ẹmwata ma wẹ. A dobọ mẹ wẹ iran ni kẹ iran muan wẹ, ọ ma gi iran rre. Levba sẹ vbe na vbe ya miẹn ọmọ ye mwẹ. Ọmọ ye mwẹ wẹ ohan gi irẹn guan. I na wẹ ne worry ya ẹtin rre. Ne I do ẹtin confront. Erriọ wa nọ, a sẹ ne ọ guan. Ne ẹmwẹ rrọọ unu. I dẹghe, wẹ ẹtin te emwi ya Oshiọmọlẹ. Wa mu koda o. Ena ne ọ wẹ na ya khulo, u ru ẹse, u ru ẹse. La wowo. I ho ne u rethink emwi ne I tama wẹ na. I ho ne u think ẹre ẹse. Exactly. Exactly. I ya te gele think. Sokpan ọkpa nọ, my thinking faculty don spoil. E no fit spoil. Baby no fit spoil. Na inside all of us dey. E no fit spoil. Take am. Amẹbi, do a khian, u ma mu moto rre. Owẹ, imẹ yan uwu wẹ ria. Why? Are you walking me out of your house? Amẹbi ya mi a kun ma je wu. This is not even your house, for crying out loud. Okay. Yes. Oya, ya mudia khọ vbe side gate. Me. Yo, Amẹbi ya mi a kun ma je wu. Gate man ke gate, ọmwa dee. Mẹ wẹ wa tie Musa na nọ ke gate mẹ. Okay, ẹ bi do na wa. Ẹ driver mẹ ma ere, I mudia khọ ẹre. Khọ ẹre vbe side gate. To gbe exam na khe result. Guy, can you need time? Rethink. Rethink. You hear me? Wẹ? Ahọn rre. Ai, ọ ma khian do te ẹmwẹ ne ọ ma sẹ egbe, ọ khian kpa wa rre mu ẹkpo. Dẹghẹ. Akpọlẹ mu ẹmwẹ lele. Ọ ma kọ ya mu ẹkpo. De ne ọ ma kẹn. Koyọ, koyọ, koyọ. Abuhian. Ọta, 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 ọta. Koyọ. Koyọ, ọreva. Ah. Bo wa ye? Wa do. Ma? Iwẹ wo wa ru? Iwẹ. Ọ na wo ta wẹ nẹ. Wo bẹ wi orinmwẹ na. Wo bẹ wi orinmwẹ na. So orinmwẹ na ya dubọ avbe problem, ya ti a ju wa mwẹ. Ọna mọ ọna ye. Wa ni gu wẹ wọn. Wa do. Lare, wa wa ẹmwẹ ne ọ ma nọ. Ẹkpo na mu rre na, wa gbe viọ yan, wa mu ẹyun, ya mu ẹyun, ma ẹmwẹ ne ọ sẹ ma. Wa gbe wa la werriegbe. Odẹ wẹ na mu werriegbe. La werriegbe, uda ẹgua mwẹ gua. Ẹgua mwẹ gua. Wọ si, wọ yan wa. Wọ yan wa. Ọ wa guọnọ mẹ yin wa mẹ ti mẹ do, wọ yan wa. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ wa na, udọ ni, ẹ la ẹmwẹ. Baba, baba, iye, wa la ọ, na ma ẹse ne ọ si ẹzọ na. Ima wa rre iwe ne ima wa do tue erha mwẹ, ima wa vbe stay emwa na for a while. Ẹ ti ma hẹn wa rre emwa na khian. A gu yọ, a wa gu yọ zẹ, ọ tua mu egbe. Ẹ i ti gui, iwẹ ne u la werriegbe ra ma ni di wẹ. Ẹ, wẹ rhọkpa wa la wa, zẹ wa la wa. Wẹ ne ọ ye nọ. Wa ẹ gha wẹ, wa gha ru mẹ, wa gha ru mẹ. Nọ ta. Wẹ do la wẹ ne ovbi ẹ gua. Werriegbe, ẹ la wa, wa la wa na. Owẹ ne u ya na khian miẹn. Wa, yẹ wẹ, kemi, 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 wa la wa, wa la wa, wa la wa. Kemi, kemi, kemi. Vbene I tie Adesin, iwo owa na i ghi ẹtin die emwa ya. Egbe uwa na wọọ mwẹ nẹ, baba. Rhunmwuda vbene I ye ya ru mwẹ, I ma understand ẹre. Ọ wa ru mwẹ vbene a miẹn wẹẹ uwẹ ọre erha mwẹ, ghẹ wẹ erha mwẹ ye. Ọ wa ru mwẹ kpakan, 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 kpakan. De iye mwẹ ra gbẹn egbe mwẹ na ẹ sunu. Ọ sẹ ne ima gha gu mwẹ do, baba. Obọ ne ọ ya mu mwẹ, ọ ye obọ ne ọ ya mu ovbi erha vbe iye. Ọ ye obọ esi gele ya mu mwẹ mu ivbi mwẹ. Yẹn ọ zẹ imẹ gha khian pure water vbe Ẹdo. Rhunmwuda imẹ gha khian pure water lele uwẹ ki. Ọ wa gua ghi rẹn tie a ra agbọn ne iran khian pure water. Ọ na rhie mwẹ la owa, ọ na dọlọ mwẹ yi. Ima die ẹvbo na na, ọ viọ ukpọn eso ye mwẹ ẹkpo ni viọ a dee. I na wẹ I die owa erha mwẹ ne I vbe do ọkhẹ egbe wẹ edian vbe fun mwẹ egbe zẹ vbene ọ do vbe fun mwẹ egbe. Mẹ rre nene edian do wọ sisẹ. Isẹ emwa nena do aro mwẹ kpakan, kpakan, kpakan. Baba la ọ ya kpa rrie odọ. Ovbi mwẹ, I gha kha wẹ vbe u tama mwẹ nẹ wẹ ọ ma kakabọ gbe mwẹ egbe, I wa rẹn ruẹ. Ọ wa gbe egbe sẹ oko. He pay me this my bonus. Ah, ovbi mwẹ, u mwẹ eke ne u rrie hiehie. U mwẹ eke ne u rrie hiehie. Avbe orhu wẹ u mwẹ eke ne u rrie, wẹ te kpasẹ mwẹ. Ude, uwẹ kha wẹ erha kpa ovbi mwẹ. So, ọ vbe keke ne I vbe wẹ erha vbe nuẹn. Irẹn wẹ iyuẹ ghi rrọọ. Ọ vbe keke ne I vbe wẹ erha vbe nuẹn. I wa sẹ wẹ a na wẹ ghẹ ne u vbe kele vbe silimo kpa rre, a rre do ya suse a. A rhe miẹn wẹ okhuo rrie owa, ọ do zun dan ghe ọ ma ghe egbe ọkhọ wẹ. Sokpan mẹ khian sẹ egbe ne ọ wa sẹ wẹ a lo wẹ vberriọ. Unu na ovbi mwẹ lahọ, emwi ya fẹ ra ọ fi werriẹ, wẹ zin egbe. Zin egbe. Ipẹghe, a wẹ sotọ owa na, emwi ne ọ ru ẹre ghe ọmọ sẹ fe. Ipẹghe, wẹ vbe a khian vbe a ru ẹre yi. Ke uwẹ ke mọ, wa vbe gbe izegbe. De uwẹ rre emwa yan, egbe ọghẹe mwẹ ya wu nẹ. Egbe ohan uwẹ yan, ẹmwẹ rhọkpa, ẹ wa gie ẹvbo rhọkpa. Uwẹ na wu, dọ na mwẹ la, ozegbe. Ọ gha sẹ khian ke mwa kpa rrie Ẹdo, ọ na sẹ ghẹ nẹ, ya gu ẹre. Sokpan wẹ baba na to ẹre, ikue, mba, ikue vbe kpasẹ mwẹ vberriọ. Wa kpa egbe na kpa rrie Ẹdo mwẹ, egbe te rre rriọ, ikun na do vba. Rhunmwuda ọmwa hia ku unu kpa, ọ gha gha sẹ nẹ, ọ ya kpa rre Ẹdo, ke uwẹ ke ye mwẹ, I will told you. Ma, Zegbe. Zegbe tọ, Zegbe, iran fẹ ra ma Zegbe. La wo wo. Ye ra ye mwẹ yan. Gu mwẹ khama owẹ. Vbe ọ gha ru emwi ne ọ sẹ vbe ẹbo wẹ ne ọ rhie odẹ ọdọ ẹre. Ne a ma na, a mu ẹko ma. Wẹ ne ọ rhie odẹ ọdọ ẹre. Wẹ ne ọ rhie odẹ ọdọ ẹre ne do gu mwẹ khuakhua egbe mwa o. Tama wẹ na. Ẹ ka tama wẹ, obọ yọ khẹ na khure. Obọ yọ khure, ka tama wẹ. Ọ vbe gu wẹ owẹ ra ovbi ọkhẹ na ye na. Owẹ ra ye, ọ wa wọ ye. Owẹ ra ye. Do wẹ ra yọ rhie ọkpọn obọ ẹre. Ọ rhie uwa obọ ẹre. Ọ mu ugbo obọ ẹre. Wẹ ne la ugbo ni rhie emwi okọ. Ne rhie emwi iyan, ne rhie emwi iga, ne rhie emwi ọgẹdẹ, ne rhie emwi ẹyẹn, ne rhie emwi tomatoes. Wẹ ne rhie vbọ. Wẹ ne ọ gha rhie vbọ. Ọ rẹn gha mẹ eva mẹ vbe agbọn. Ọ la o. Ọ la o. Ọ la wa hia miẹn wi. Ọ la gbe. Ọ la gbe ni gbe. Mẹ to ghe. U to ghe gbe. I miẹn emwi o. Wẹ ne ọ dan wẹ. Wẹ gẹ la ọnẹ. Ọ ma. Wẹ gẹ la ọnẹ. Ọ ma. Wẹ ne ọ la ọ. Ọ la, mẹ a ghe wẹ a. Wẹ ne ọ la ọ. Ọ la ọ. Wẹ ne ọ la ọ. Wa ma. Wẹ ne ọ la ọ. Okay. Ọ ne la gbo. Ọ la gbe. Ogbẹ, Ogbẹ, Sarọ, wa ghẹ kpa. Yo, imẹ ya rre igue na, ma sẹtin wẹ ne ima gbe gba rrie school. Ẹn, I la ọ, yo ne ima rrie school. Ghẹ ivbi mwẹ, wa wẹ egbe ye school. I ra ya kodẹ kodẹ, ne a na miẹn wẹ ivbi uwa ye school vbe ẹvbo na. Wa họn? Mẹsi ye. Kọdẹ. Wa na gege ya wẹ na ya gie evbare. Bẹlẹ vẹ gbe. Isha, vbọ sunu? Ghẹ, Uyosa, ọna ne u na rhulẹ lele mwẹ vbene a gha yan mwẹ na, I yayi wẹ te u ye emwa do gie mwẹ. Ẹo, vbe ẹhẹn gie wẹ, ọ kẹkẹ wẹ bẹghe evba ru mẹ na wẹ I gele wẹ mwẹ wẹ. Ẹn? U vbe ya ye rre ẹghẹ ma wẹ ya wan koto a dee. Udiyi. Ẹ i ma vbe wẹ. Ghẹ, I gu wẹ do gbe rubbish ni. Lare u ma ghọghọ otọ ye a? A bọ bẹghe ivbi mwẹ. A wa fian iwẹ a? Lahọ wẹ ma de, I mwẹ interest, ma de interest, lahọ wẹ zẹ obọ vbe ẹkun. Ah ah. Ighẹ, ọ kẹkẹ ne u rẹn wẹ, mẹ gele wẹ mwẹ wẹ, ne u họn mwẹ mwẹ, eh? Erha u ya make mistake egbe na miẹn wẹ u ya de obọ okpia dan nia. Ghe ne ya wẹ ya khian nia. Ọ ma he wẹ ku wẹ kọmọ ye otọ nẹ nia. A wa khian gbuẹ. A wa khian fian wẹ wẹ ne ugbo ne uwa rhie gbe wẹ sẹ. Ghẹ gu mẹ tama wẹ. Ghẹ na gha the first and the last. Owa ọdọ ẹ i ye. Ẹ dọlegbe disturb mwẹ, u gha dọlegbe try emwi ne a ru wẹ, u believe a wẹ. Pua! A wa gbuẹ. Ẹ ne uwẹ na yanyan na, egbe uyinmwẹ dan na, uwa vbe yin zẹ, na miẹn wẹ u na de obọ okpia dan, ghe ne ọ ya wẹ ya khin ta kuẹ na. Ọ ma he uwẹ ke ọmọ ye otọ nẹ na. Ọ ma, wa vbe fe vbe ta ne uwẹ wa vbe ye na na, I vbe talọ, ọ ba gbe obọ vbe a vbe vbe ọ ma. Wẹ hi okua kan, I must wọ. Ẹ i ye na. Ẹn, ẹmwata. Vbene uwa ta na, sokpan ọ te ye mwẹ ne u dẹlegbe ye ọdafẹn wẹ. La, la, la. Ẹ dẹlegbe tẹ mwẹ ni. Ẹ dẹ ye evba yeye. Vbọ ru? Osanobua mwẹ la o. U khian wa zẹ egbe nọkhua wẹ wa miẹn vbe ọdọ vberriọ. Ẹ na sunu a? Ẹ na ma sunu. U gha miẹn usẹ ni sẹ vbe owa owa mwẹ. U gha miẹn oya ni re ne I ya kpa vba ni rre. Ya khama wẹ u believe ẹre wẹ imẹ nọ. Iye mwẹ, ugbẹn ọ ma rre do ne emwi vbiẹ ẹre, ọ ma rre do rhie mwẹ ye igue na rre. Vbe ehe ru, ye ma gbe egbe mwẹ wa. Erhunmwu sẹ mwa. I yayi rẹn wẹ Osanobua rrọọ. Irẹn wẹ Osanobua rrọọ, vbọzẹ ọ na ta vberriọ? Ẹghẹ na wa khẹke zẹ ne u ya gu esu gbinna, emwi na ni ọ wẹ ne irẹn dayi ni, u miẹn ọẹn. Adeghẹ ebo ọre okhuo na wa lọ ne ọdafẹn wẹ ne u ya wa abandon uwa vberriọ. You're right. Wẹ sẹ kakabọ. Ọ si ọmwa ni ye ke owa khin, wẹ sẹ. Ajo, rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta na, u viọ gbe yi. Ajo, wẹ sẹ. Vbọ khian, amẹba rere lu wọn nẹ. Wẹ ne gẹgẹ lọ ke kugbo rre. Ẹ, ọni wẹ wa vbe gberra. Ẹ, na wẹ wa kugbo rre, vbe ma na ga hia ma. Wa, ojo bọ kẹ. Irẹn vbe gie mwẹ rhie nian, wa rhie ba ẹre, ọ ka nẹ, o tie mwẹ. De wa si yọ. Wale. Ẹ, imọ mẹ ba ẹre, ya te ba ẹre ra mẹ. Ilu wọn mẹ nẹ. Report mẹ. Amẹ mwẹ, erhan mwẹ. Ọ wa ya levba nẹ ra. Uko dada for day, u mu report rre. U sa mẹ nẹ ne u viọ na lele egbe rre, te uwa do koko ra. A ne u ge na wẹ khọ wa gbọn. A, I wa bọ la wẹ egbe. Sẹ wa gbuẹ, wa wọrria. Wa wọrria, wa ge na wẹ khọ wa gbọn. Ah, iye. Ọgọ fi kpa hia mẹ na yan. Wẹ ni hia mẹ na yan, wa bọ la wẹ. Vbọ khin, agbọn. Wọ́n náà fi fi ẹ̀ náà má pọ́n ní ìlú ẹ̀ wo, ìbọ̀wé kẹ́rẹ́ ya fi ìlú ẹ̀ wọ́n kọ́. Baba, mẹ ni mu yi ne wẹ ne I ya te bẹn nuẹn. Iye wa rọ, wa nọ do mu ọnọ, wa dia tuẹ kua. Uwẹ. Mọsẹfe, ọ di wa mu amẹ wa te bẹn na mu kua. Ọ ye Mọsẹfe. Baba, vbọzẹ iye na ru mwẹ vbe ya na? Ọ ghi na ghi vbe ye nọ a? Agbogun! Agbogun! Who be that? Agbo, mọ te wẹ wẹ na zẹ ifuẹn dee, wa rrie ọga, wa zagadabu. Ẹko. Ọtẹn mẹ ne kherhe ọ yan owa na. I ru ọmwa rhọkpa. Vbọ khin, wetin dey happen? Vbọ khin, ọtẹn mwẹ tie mwẹ ra? Na wa o. Ẹ, ọtẹn tie wẹ, la wo wo. Imẹ kene rrie, do mu mwẹ ladian. Mu wẹ ladian rrie deke nọ khin. Ẹ ya dẹ ni. Ọtẹn mwẹ ọ gie uwẹ ne u tama vberriọ ra, because emwi ni ọ wegbe egbe ne uwẹ ra ta, kherhe egbe ne ọ te egbe vberriọ. Ne imẹ mu uwẹ ya dẹ emwi. Ọtẹn mwẹ, ọ ma ọdẹ ọkpẹgbe vbe ẹvbo ebo. Kẹkevbe ọvbokhan rẹn nọkpa ne uwa za suasua, ẹ i mu, ẹ i vbene uwẹ ye. I de ya nọ ẹn, din. Agbogun, ghẹ gberra evba. Ne I gberra evba. Do la imoto. Ẹ, uwẹ ni, ya dẹ ni. Uwẹ ni gberra evba, gun wa mudia. I wo do mu mwẹ ladian, I wẹ mẹ kene rrie. Uwa ka nọ tuẹn nẹ. Vbe owa imẹ. La do mu. Hey! Ibiẹka din gbe, wa ru. Wa ru wa. I wo do la imoto, do mu mwẹ ladian. Debi iyeke. Hey! Na wa o, vbene kita ni khare. Wẹ wa die obiẹkhu iyeke, eke nọ, ọmwa ne ọ zẹ igho di imoto, ẹ tota evba, ọ ye obọ di rhie ẹfe yi. Wa tota yọ. I mean, wa ti o. La do ladian. Wa ni biẹka wa miẹn okpia nọ sọ, la ladian. Agbogun, ọ wa gu mwẹ la emwa rhunmwuda ye ọvbokhan. Ọdafẹn ya gha fi imoto, ẹ ti gu tota da wo. Otuẹn egbe ne a gu tota da wo. Wẹ vbe kherhe egbe Mọsigho ni mẹ a vbe kherhe wa. Gbogun. Wẹ vbe kherhe egbe. Mẹ Mọsigho rhovbiẹ. Mẹ rhovbiẹ. Ọ wẹ mẹ mu irẹn ladian. Ọ ma khẹke ne uwẹ tobọ uwẹ khama mẹ, de ka na rhie ọgọ ne ọ tie ọmwa ne ọ diọn nọ. Wẹ mu okhuo ne ọ do lovbiẹ ke mwẹ, muẹn ladian. Diẹ, vbe ọ sunu ghe? Egbe ma wo mwẹ. I tie agbogbo agbogbo do mu mwẹ ladian ya de emwi. Emwi na wa fo vbe unu mwẹ. Mẹ ma guan fo, wẹ a nọ Mọsigho, wẹ diẹ vbe ọ sunu. Ne imẹ ta na, ekẹn degbe. Gbogun, mudia, mudia. Ọvbokhan mẹ, e wẹ tie okhuo ne imẹ do mu vbiẹ. Ọvbokhan mẹ Agbogun. Agbogun vbe a suẹn o. Agbogun, what's your problem? De nọ problem wẹ na? Mẹ. Eh. Mẹ, o wa introduce na. Mẹ wẹ chop and clean mouth nọ. Ah? Ya, avbe nọ ka mu do avbe iran ma ma sẹ wẹ. De vbe ha. Ọni, mudia nẹ. O, egbe ma rẹ o, mẹ fever kpa nọ da wa ladian na, ọ wa mu iran. A miẹn emwi ne iran ye do kan. Iye mwẹ. Mẹ khuọnmwi, uwẹ emwi ne ọ ta. Agbogun, vbe dẹghe wẹ na la imọto mu ladian. Ọmọsigho, ọtuẹn ne ọ diọn khuọnmwi. Ọtuẹn ne ọ diọn, ẹ khuọnmwi vbe. Agbogun, la imọto ne u muẹn. Irẹn wo ghi rhie ne I tama ruẹ rhunmwuda, ehọ ne ẹgbẹe guan yi na na họn, obi yọ ọmwa ẹre nọ, ẹ u kan ẹgban khian ọnii, u rhie emwi ọyọ nẹ. A, ọ, ghẹ, u vbe rhie black soup nẹ. Ẹ ya gba ọghe gbe uwẹ, Atalọ, la do mu mwẹ ladian. U rhie black soup nẹ, u la ọ, u rhie black soup nẹ, wẹ, u rhie black soup nẹ, u rhie nẹ. Agbogun, de nọ, what problem wẹ? Ọ wọrọ wẹ, ọvbokhan mẹ wẹ wu vbe na. Ẹyin ne wa nọ wẹ. Mẹ ọ rhie ọda na, Agbogun, muẹn ladian. Mẹ ọ rhie ọda na. Ẹ, muẹn ladian. Iya yọ kọ wẹ. Asua khian asua ko nọ diọn. Iya yọ kọ wẹ. Ne ekhue mu, ne ekhue mu, hu, ne ekhue mu. Osi ne ọ do ọdọ mu. Vbe enika nọ yọ, ọ ye ne ọ gbalẹ kpu vbe. Enika na, ọna enika ne uwẹ gha họ ne odẹ ne ekhue mu. Avbe ebo ne u fi igho, emwi ne iran ru da wẹ, ẹ ọ sunu da wẹ, na u ma emwi ne u ru wẹ, wẹ. Iran ye dian rhunmwuda wẹ na, erriọ u ghi ru, erriọ u ghi ru, erriọ u ghi ru. Ighe wẹ, mẹ na wu ma ọdẹ ne iran muẹn khian, wẹ, wẹ. Wẹ a miẹn emwi ne I miẹn owa wẹ. Avbe gban ne uwa ya fẹ. Ke ne okhuo, ke ne okpia. Avbe gban ne uwa, wa vbe ole gate ne oho a do kie khu mẹ. Ọ mẹ wa ya khian ye owa na. Avbe gban ne okpia, gban ne okhuo wẹ. Wẹ, vbene I ka gban khian wẹ họ ni. Erriọ vbe ka gban oji nọ, oji nọ do ọdọ mu. Wẹ i, enika na tẹn mwẹ gha họ nodẹ. Avbe gban ne uwa. Do kie gate mẹ uhoho avbe agbọn. Ke kita na rre owa na, ke gate man ke imẹ, ke uwa, avbe gban ni ma rhọkpa rhọkpa owa na. Wa miẹn, e transformer, e khian mu imọto na la. Hey, Ame, Ame, my baby. Yeah, yeah. Oh, yes. You were surprised you meet me. Urere na. Eh, ọ kẹkẹ ne do miẹn jẹ vbe na. Ah. Wẹ sẹ. Tota. Tota. All right. Wẹ, wa vbe ghẹ na wẹ, vbene u rara dina, ọ kẹkẹ wẹ. Ne I vbe khama wẹ, ẹvbo na ma yan. Ẹ na wẹ ne I do mu wẹ ladian. Avbe apian ya nọ de ikiki na ya fẹfẹ. Ọ kẹkẹ ne I ya hẹn vbe wẹ, u ma mwẹ rara. Ọ mu mwẹ ladian. Wow. Owa vbe ma vberriọ, ghẹ. I wẹ ne I wa tama wẹ ẹmwata. Ke ẹdẹ ra dee, I wa ru ẹmwẹ wẹ. I miẹn do ru ẹmwẹ wẹ, wẹ guy na, ọ khẹke ne I vbe give a chance. After all, ọdafẹn mwẹ ma i rre do mu mwẹ, I wa rre village na, I vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe ye egbe kan mwẹ, ọ vbe ye obọ kan mwẹ, ọ vbe ya na. Nẹ erhan vbe imẹ rre emwa. U bẹghe ẹre. Ai, ọni ma gba. Wẹ sẹ, erha ka na wẹ emwi ne ọ gho mwẹ na wẹ ọ yuria, ọ wẹ egbe bu mwẹ tie owa. Ẹ, sa wẹ sẹ ne ọ wẹ egbe lu mwẹ ya kiri ba. Ọma, de ya ye emwi ne ọ sexy. Ẹmwata. Usọ kpọnọ si mwẹ viọ mẹ. Ai! Zẹgiẹ, zẹgiẹ. Uyosa. Zẹgiẹ. Uyosa. Uyosa. Ew! Sanera vbe wẹ si. Nana miẹn wẹ uyobọ ka rre na egbe bu ne a dee. Una gie vbe uyobọ egbe kan bu ne a dee una. Awọ khian fian wẹ wẹ, wa hohua. Mẹ fu wẹ ne vbe ka mẹ, ọkọ na rre owọdọ, a mu igho ẹmwẹ ru. Awọ i gbe uẹ vbe agbọn. Ovbi igbo khin, wa owa. Amẹ. Amẹ. Yi. Vbe imẹ họn yi. Vbe imẹ họn nẹ yi. Wa tie mwẹ ladian vbe owa vbe ọ wu. Duma ne uwa vbe ọvbokhan okpia ni ye vbe wa tie irẹn yi. Uyosa. Duma ne uwa vbe gba ye yi. Lẹju wẹ owa ọdọ ye. Ah, Adesẹki. Ah, ah. Mẹmẹ. Ghẹ, usẹ asegilẹ, ọ i wuyu ghọghọ. Wẹ mẹ ivbi mẹ. Ọ wa dọ ye, te a mu igho ye ọmọ ru. I wẹ ya mu egbe mwẹ gbe otọ ne Uyosa. Vbe I na rẹn wẹ, I vbe rre owa ọdọ. Sabọ mwẹ gua mwẹ dan. I i te do gbe ẹki ne ọ ye vberriọ. Oh, Ija, wẹ mẹ ivbi mẹ. U miẹn udu te si mwẹ. U miẹn ne I gha ye emwi irẹn mwẹ na. I na wẹ ne I ka do nọ nẹ. Ọ sẹ ne I na wa rhulẹ wa bu wẹ a dee. Wẹ ya la wa bu wẹ. Ẹ o, gbe na ni ma sunu. U mẹ emwi ne ọ ye mwẹ. Osanobua wẹ sẹ. I yayi wẹ wẹ Osanobua ma ga. Uyosa kabọ o, Uyosa mẹ khin nian. A vbe tọ ni mama. Emu du mẹ si fua ẹ. Wa ti ni la la la. Yi uwe ta na. Jẹ ya rrie evba ẹnu akhia. Baba dọmọ. Ee, ọbokhian. Ọ te sẹ dẹ a? Ọmọ. Ihọn. Baba, ire nẹ. Ẹn. Dọghe ne ọ sẹ khin vbọ? Iya, baba. Ọ na rhie mọ wẹ, vbe ogele wa rre. U ma yere. Ẹ i mọ rre vbe usẹ ne ọ gberra na wẹ, ovbi ọmọ mwẹ ghẹ, ọ wa rhie erha, ọ wa rhie gu ivbi ovo vbe ẹwẹ. Ma vbe erha, ma na khian ologbo vbe ofẹn ne ẹtẹ mwẹ ọkpa. Ẹzẹ, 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 igbinna, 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 kpaka, kpoko, kpakpa, wa gbe ovbi iwe, ẹ ma vbe erha wa khin. U na wẹ wa ho ni wẹ, na wẹ ne u la, u gu mwẹ wẹ, wẹ na kankan vbe owa erha ni. Ne ọ bẹ owa erha ni fi awọ ni wa bọla egbe ne ọ khian oghe erha asọn, khian oghe erha vbe avan. U yere baba. Ẹ, odẹ oghe. Wẹ ẹdẹrẹ na kpe itan ni wẹ eve ne ọmọ viẹ rre, ẹ a bọ ẹre. Ma mianmian, enu wa ta ẹdẹrẹ. Ẹn, ọ wa su, a su he ni gualọ ẹwẹnwẹn ne ọ bo. Ima mwẹ ye otọ vbene u gualọ yi, rhunmwuda wẹ ọmọ ne ọ ta ẹvbo gie eviẹn vbiẹ, irẹn vbe vbiẹ hiehie. Ẹ i te sunu, vbe a i rre emwa ba nuẹn, vbe ya mwamwa ẹn, wa wa sẹ owa, u i rhie ẹre, vbe ọ gha vbiẹ nẹ, u baba ẹvbo ya lovbiẹ, u rhie ẹre gbe onurho. U gha ru ukpo obọ ye ofigbọn wo obọ ruẹ, u lovbiẹ. Ne u gie ẹdẹgbe ne u gie fian owẹ rae, ọ i wa fian owẹ rae ne u gie bibi zẹ. Egbe hia, ọ gha talọ, ọ gha hiẹn mu ne egbe ẹre. I wa, ọnii mẹ wa gualọ. Ne egbe gele sa, ne ọ ye unu ẹn khama okpia, khama ọkọ, emwi ne ọ ke ne ọ ma, ne ọ khian oghe erha khian oghe ẹvbo. Emwi ne ọ miẹn oke ne ọ ma miẹn, ọ ye unu te hia. Ima mwẹ ye otọ ne ọ kẹghe a dee. Ne I rhie ukhunmwu na khin na. Ẹ nọ. Mẹ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn wẹwẹ na wẹ ọsẹ na. Ya lu ẹe vberriọ. I zọ ẹe gbe onurho. Ẹhẹn. Ya ru vberriọ. Imẹ khian wa khẹ nẹ, de imẹ a sẹtin si ẹdẹ ru ni. Ya wẹ ne ẹdẹ wa mu na sua sua, wẹ vbene na wẹ na khuẹ bibi zẹ nẹ. Ẹ bibi zẹ o. Ẹ, erha ma miẹn okha mwẹ. Wẹ ne ẹdẹ mu ni ya zẹ yọ wọ ya. A sua, a sua yẹn wa wa rre. Wẹ sẹ baba. Mama. Uyosa wo? Uyosa. Uyosa ro wa ya. Uyosa. Uyosa. Wa be vbe agbọn. Wa be vbe agbọn Uyosa. Emwi ọ sunu. Iran gie ọbo mwẹ a dia. Wẹ mẹ wo, mẹ wo, wo mwẹ ye. Iran vbe mu ẹmwẹ, ọ na kẹ do a de fi mu a de, do mu a de. Imẹ sẹ na wa bu a de, mẹ ke na do ye eva kugbe. Ẹ te ro do, wo do ye. U ba ke gbe wo mwẹ, u ba ke wo, wa bu, wa lele wo mwẹ khian. Let me warn you. O wo do ye o. I ma go de gbe mi mwẹ. Ẹ ya mọ wa yọ egbe. Ọ ma fi mwẹ rriọ, wo do ye. Ba bẹ ye eva. Ba bẹ ye ẹmwẹ ne ọ viọ a de. Ẹ ya sa wo egbe a dia o. Tete wo ye wa yu wẹ, ya de ne ye mi mwẹ ni a wẹ. You will regret your innocences of your life. Ọkue, ọkue yọ, ọkue. Yara wẹnẹ, ti wẹnẹ, wẹnẹ, da wẹnẹ. Wa epa ghe vbene uwa khian ni, wa gba oghe ke wa ye miẹn owu ẹre, uhunmwu a. I? Deghẹ owẹ i kẹ do rre ghẹ yẹn wa wa ẹmwẹ mu amwẹ, de nọ i kan mẹ vbọ? Epa na o, i? Okay, ọ ma vẹ nuẹn wẹ ke egbe ọvbokhan kherhe a dee, ẹ i mẹ ke babo vbe uwẹ na. Ghẹ vbene wa vbe kẹ do rre na nian, mẹ vbe ọ fẹn ne ovbi ọkhan, vbene wa rhie ogha na, vbene ọ kẹ do rre na, ọkhọn mẹ ta yọ ẹre, ọ kue, I vbe mu lẹ vbene ọ khọn mwẹ, I wu ẹre vbene ọ khọn mwẹ. Ọ ma na vbe kue yọ vbe ẹghẹ na, ẹ ne uwẹ ta na, a wẹ a sẹ ọe, I vbe ya gba khẹ vbe ọma, ẹ i vbe bọ ẹghẹ ni, ọ kue yọ mwẹ re. Wa do a yanyan emwa na. Wa vbe mwẹ ghe ma na o. Okay. Eni mẹ rhie ọni mẹ zẹ unu do mwa na, a ghi kpolo ẹkua. Wa bọ ya la hẹ na, ne ọ ma na muẹn na. Ẹ la fe, ọ ye ekẹrẹ ye kẹ. Ya lo ẹre. Ya wa mu ya yọ na, wa ye na wa tu ya yọ. Ah! Iye! Ah! Iye! Hey! Hey! What's happening? What's happening? Okay. What's up? Huh? Where? Mẹ nọ. Iye vbo? Te I ya wẹ ẹbo. Hey! Ẹbo. What's happening? Okay. Emwi ne I rre ya mẹ zẹ unu ro. Na wẹ ọse wẹ gberra ẹre ne u muẹn. I sẹ baba emwi ni ghi, emwi ni ghi rrọọ. Ẹ na wẹ ne I ya rhie kherhe ne ọ kẹ. Wẹ gbe do rhie ba, ọ te kilo ladian. I ma emwi ne ọ ghi sunu. Mẹ ọ gbe ya mẹ sẹ. Hey! Hey! Ọgbẹ wa! Hey! Mo tẹ gbe wa. Mo tẹ. You don kill mama. Ah! Hey! Hey! Udi, o gbe a gbe mẹ, o wa gbe mẹ ya gbọn. So wẹ gbe ya mẹ zẹ nẹ, ọ ma ye suẹ, ne ya gbe kpẹlẹ vbe ẹnu, ọ ye vbe gua, ọ ma kpẹlẹ si ayotọ mẹ. Ah, wọ́n tán, wọ́n tán o. Hey! This woman finish me. She now got me. Ena mwẹ vbo yi? Na mwẹ. Na mwẹ la rre do. Wẹ wa kẹ wẹ nẹ. Yọ o. A fo gbe. Sẹ na mwẹ. Na ye ọghe ọ. Uwẹ ya fẹ miẹn khuẹrhiẹ. Uwẹ na gbe vbe ọvbokhan ne uwa. Rhie evbare, rhie evbare. Ibẹghe. Na mwẹ rhie evbare. Ibẹghe. Ehe vbe uwẹ. Emi, emi, ọ di yọ gbe. Emi, ọ wa wu ivẹ, wẹ le gbe ogia ma gi owo na. Utagbe. Wa ghe, wa ghe yọnyẹn. Ekhue nọ, ẹ na ga alubala yọ. Imẹ ma wo wẹ. Evba na rhie ẹfun nẹ ban. Agbera wo wa vbe kpataki ne a ya nọ. Vbene u ta na. Ye vbene u. Nẹ mẹ. Omi ọ ye wu ye vẹ. Hey, ọdọ ne uwa. Okhu nẹ kpọ. Ọdọ nẹ kpọ. Okhu nẹ kpọ. Wẹ sẹ na mẹ miẹn. Emi wẹ te wo ne uwa. Kpokpo okhin. Ọdọ nẹ kpọ. Ni ma ya si ayo. Ni bo gha e. Ẹ o bẹbẹ ni ogbe o. Alele. Alele, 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 alele. Ila ẹ nọ sẹ ne ya gbe vberriọ. Ehẹn bo, ma vbe rhie ehẹn. Mo gbe rhie ehẹn, rhie ehẹn. Ma na ma. Oghọghọ rre evba. Oghọghọ. Lare. Ẹ tie ogieva mẹ. Ọ de na. Tota, mọ ọ na tua. Nọ ma ẹ nọ. Mọ gie na tie uwa. Emwi oghọghọ ẹ tie uwa ba. Okha vbe ọ wẹ vbọ, I do ghẹ emwi ne u ya yin danmwẹ owa na, ne u ya mudia mẹ, ne I ya ma vbe agbọn. Mẹ gha vbe ru ẹbu uwa mwẹ nian, a i vbe ta wẹ ghẹ usun ọmwẹ mẹ vbe khin vbe ẹdagbọn mwẹ na. Rhunmwuda ọna wẹ I ra ru ẹse nuẹn. Nẹ. Go and sew it. Mọ wa yan eva na. Wa yan eva. Mọ viọ ẹre nuẹn. Wẹ wo, ohan mwẹ, ne kherhe, ọ na wuẹ. Zẹ vbene u ya mudia mẹ. Nẹ vbe wẹ sẹ. Ọ na wuẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kada bukpẹ, kada bukpẹ. Wẹ sẹ. Nẹ vbe wẹ sẹ. Ọfonian. Ọfonian, ọfonian. Kpọmọ mẹ. Mẹ vbe zẹ a mu nuẹn. Kpọkpa. Iya. U viọ eva ne ọ wẹ mwẹ. U na wa vbe rhie igho nẹ ya sẹ. Erha khae. Erha khae. Mẹ ne ọ du ẹmwẹ emwi ne I ru, emwi ne I ru nian. Kpọkpa mẹ, kpọkpa ẹkan. Iya. Ẹ na mẹ kha nian. Ọkpa ma sẹ uwẹ. Ọkpa mẹ zẹ ẹre wẹ ya mu nuẹn. Ẹ ya mu nuẹn ni. Iran okhuo ọdiọn wẹ ne kherhe. Ẹ ya gha ẹre. Mẹ ne ọ wẹ o ghi mẹ mwẹ wan. Ọdẹ. Mẹ ne ọ fi ukpo eva ne okhuo ọdiọn, ọ na mu ukpa wẹ, ima yọ. Mu ukpọn nẹ ẹbọ na, uwẹ ẹse. Igue ẹbọ, ọ bolo, ọ bolo, ọ bolo. Wẹ ne mu ukpo kpa kẹ na, ka ku uwẹ ẹse, ne u diguẹ ka wẹ ọdọ mwẹ wẹ ẹse, ẹrhu ẹre nian, u gualọ igho nua ya sẹ. Mẹ ne u mẹ a rhie igho nọ sẹ, ima emwi o. Ọdẹ. Wa bu a wa gbọn. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Ẹdẹ ọba gbe do Esagbe. Irẹn ne u ikpe gbegbe, uhunmwu okpia uhunmwu okhuo. Wa gie ohanmwẹ dẹgbe mwẹ yeye. Ohanmwẹ dẹgbe ọbo. Osa te ẹre nọ, rhunmwuda wẹ, a gbe gie okun, a gbe gie ogun, erriọ ugie evba ya, ẹgie evba fo obọ mwẹ yeye. Uhunmwu okpia ma, uhunmwu okhuo ma. Azẹn gha ma, oso gha ma, ne ọ wo odẹ ẹvbo ne evba ya la sẹ ima obọ, a ma na erhuẹn. Orhu mwẹ gbe ẹzọ yeye. Ẹgie ẹguae mwẹ ka, emwi ne otiku ya rrie evbare vbe oghọghọ i fo vbe ẹguae mwẹ o. Baba dọmọ, baba dọmọ, ọmọ bo, baba dọmọ, baba, baba, kẹ mwẹ ghi rre, kẹ mwẹ ghi rre. Tota, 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 tota. Baba, ọna ghi ọghe tota. Tota. Usẹ ma nẹ, ẹgie fi ma fian. Baba, egbe yọn mwẹ. Baba, egbe yọn mwẹ. Ọ wẹ mwẹ nọ o. Ọ mu mwẹ miẹn ọmwa ọdọ. Ọ mu mwẹ miẹn ọmwa ọdọ. Ọdọ ma ghi dẹghe mwẹ. Ne a wa mwẹ wa ta gberra, ẹmwẹ oghọghọ, ẹmwẹ oghọghọ. I gha rhie evbare ne a wa mwẹ, ẹmwẹ oghọghọ ọ khian ta. I gha sa amẹ ne a khuẹ, ẹmwẹ oghọghọ khian ta. I gha wẹ ne ọ fi ukpọn rre ne ihọn, ẹmwẹ oghọghọ khian ta. A wa mwẹ ghi rhie unu gberra ẹmwẹ oghọghọ rre. Baba, baba, ẹmwẹ isan ọgboko. Ẹmwẹ mwẹ o. Yo ne ọ gbe oghọghọ. Ẹgie fi mu ni ghi fian. Ọ sunu mwẹ nẹ. Ohu mu imẹ tobọ imẹ nẹ. Ẹdo ya ẹkpitan sẹrriọ wẹ, u wa rua abo. Ọbo iya asẹn, ọ wẹ dọ gha rua wẹ. Vbene ọ na rua wẹ, ọ wẹ iyọpia, ọ fian fua. Ya khama ẹwu unu ne ọdiọn wẹ ya gbe isẹ. Iran na ya khian ẹwaẹn. Unu ne ọdiọn wẹ ya gbe isẹ, baba, yo ne ọ yu khian ẹwaẹn wa mwẹ na. Baba. A fian fua ne okhuo gie abọ gẹdẹ vbe ogo. Erriọ nọ ye, mudia khẹ mwẹ. Ide. Gu mwẹ la, baba, ide, baba. Ne ọ yu sẹ fa yọ. Ọghọghọ a yu sẹ fa yọ. Ọ gha ghi wu nẹ, Ne ọ do, vbene ọ do rọnmwẹ ọdọ, ke emwi do rọnmwẹ ọdọ vbe agbọn mẹ a miẹn. Ọ ye u khian mwẹ ọdọ ni, ọ wu yọ, ọ khian wu yọ, ya miẹn uhunmwu yọ. Te I miẹn uhunmwu yọ, uhunmwu ne ọ diọn wẹ ya gbe isẹ, iran na ọ ya khian wan. Hey! Hey! Ije! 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 Ayo, ayo, okay, ayo, okay. Ayo, boss, well. Ayo, okay. Kele mi wi ma. Emi ni wẹ, no wẹ na wẹ ya. Ayo gbe iwẹ, a ma sa, wẹ iwẹ ke kpe na suẹ mi otọ. Na suẹ, na suẹ wẹ, na mẹ wẹ, iya yin. A ma suẹ na, ọ ya vbe mi o. Ọ lẹ mi wi wa. Ayo, okay. Come on, clear it. That's what I said. Yeah, I don't touch it. Lẹ mi wi wa. Lawa. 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 Hey! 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 Lare, lare, ma kpa je, lare, lare, wu. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ẹmwẹ Osazẹ wu. Ọtẹn mwẹ wu, landlord wu. Hey! Hey! My baby so. Tota, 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 ne, tota. Iye, iye. Tota, tota. De ka. Tota, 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 hey. Hey! Hey! Iye mwẹ. Ọhọ. What's up? Iye, accident. Accident. Iye mwẹ. Avbe ma sẹ sokpan, emwa ne ọ ta ẹvbo wu ọ bun sẹ. Ọ wu fẹfẹ. Ẹ ma. Ọ wu fua vbe ta mu mortuary. Ọ wu, ọ wu. Fẹfẹfẹ. Ẹ wọ wu. Hey! Ya, eso wọ vbe khan ma wu. Eso wọ vbe khan kpa do khian nẹ fẹ. Sokpan, eso wọ ọtẹn mwẹ wa wu ye steady. I ma wa confirm. I na wẹ ni ka die owa nẹ. Ni do sikẹ owa. Eba ma ya sighe moto na mẹ. Ọ wẹ sọ. Ọni wẹ ta ọ ma ya ghi kunu nọ, ne imẹ gu rre ma. Ne imẹ gu rre ma. Ọ ma ya ghi kunu, ẹ ne uwẹ ka sunu. I will take care of that. Wẹ ni common driver. Ugbọvbe ọhọn mẹ wẹ ro vbiẹ. The next landlord. The next landlord. A confirm ẹre nẹ ba ọtẹn mwẹ gele wa wu. Vbene na uwẹ na kua ma suẹ mwẹ in nẹ. Bros, now, exactly now. Gbagbe. Osanobua ne u ye gbẹn ni mwẹ ye next of kin. Enọ khin wẹ kue gate ni. No going in, no coming out. Osanobua wa wẹ, a na miẹn wẹ ne imẹ rre next of kin. Wẹ wa forget. Wẹ wa forget. I will increase your salary. Khian ọvbokhan wa wu na, wa ghi ọvbokhan ni ẹnẹ. Ọvbokhan. Elutu nọ, wẹ vbene Buhari ya recover elutu ya fẹ igho na do viọ Nigeria. I ya recover ọvbokhan ni kẹkẹ ivbi ẹre. Wẹ okhuo ọvbokhan nọ. Ọ gia yellow. Igho ne Buhari recover, ẹ ta ya sukpo. Recover ẹ na, elutu nọ, ọ rre owa. So, ọni. Recover ẹ kẹkẹ mọ, emọ suẹn a tie mwẹ daddy, a ma rere. Osazẹ, ọ ma dede ne I ya ye ẹwu ne ẹwu a ni gate, a i gate nian, wa ghe wẹ iran confirm wẹ ọ wu nẹ, gege. Wẹ, ne ya sukpo. Ẹgbẹ a rre ya vbe khama rọ. Osazẹ, ẹwu odekun. I ma wẹ ne u jọ, wọ jọ, ẹwu odekun ye. Eba vbe wẹ, mẹ vbe ti je ẹwu nekun. Ma ke family wa ma nọ. Aro wa o. Anihi. Mẹ nọ. Ui! Ehe, gu mi o. How body na? Body dey fine. I dey o. Ah, ah. How body? I dey, mi mo se ẹ. Wẹ se yi ya, ẹ ti wẹ dọ. Era ya mi. Ẹ wọ vbe kun ẹ mẹ. Egbe vbo? Wẹ ya ẹvbo ima ẹ? Ẹ lọghọ nẹ, ẹghẹ ne I ya dee na miẹn iye ọmọ ọkpa vbe odaro evba. Na vbe gualọ amẹ. Ọ na emwa na vbe uwa. Uwa surprise mwẹ. Gala wa. A ọ fọ bun gbe. Ya wa ta ye bẹ rhunmwuda o. Okay. Ma. Ijọ gha sẹ nẹ o. E baba o. Ẹro wa, baba ladian. Kọ. Ko jọ. Wẹ vbo? Iyaro wa, ma ya wa ma. Kakabọ wa miss wẹ kakabọ. Mẹ wa miss wẹ. Kpa wa ro wa. Dodo. Mẹ ni do tama wẹ. Ya ye emwi rhọkpa. Ọdafẹn wẹ nọ. Ọdafẹn wẹ? Ọ miẹn accident. A ma do fi. Do gha rre agbọn. Hey! Iye! Iye! Ọmọ si gho gbe mua! Ọmọ si gho gbe mua! Ọmọ si gho gbe mua! Dọsitọ nọ ni hin! Dọsitọ nọ hin! Iye nẹ! Iye nẹ! Iye nẹ! Ẹwu, ẹwu, ye ti lele wẹ nia. Erha mwẹ rre owa, erha mwẹ rre owa. Erha mwẹ rre owa. Lare, lare, lare. Iye nẹ, ọmọ si gho. Sakọ. Doctor, kọ isan, ọ baba. Yeah. Madam, kọ. Agbọn Musa. Lórí ẹ. Madam, kọ, emwi ya wa ma. Kọ, mercy. Iya wa te. Mercy, mercy, doctor. Ọre do rhie injection ne dekẹe nuẹn ba. Kọ. Mercy, doctor. Make sure u rhie evbare o, wa ẹko. Kọ. Mercy. Doctor, mercy. Mercy. Ìbọn mi ṣe mí. Ṣe kakabọ. Mummy. Mummy, what's wrong? Mummy, u vbe guan nian, u vbe guan. La wo wo la o. Mummy, la o. Vbe si mobọ na, ah, ah. Si mobọ la wo, si mobọ. Ah. Honey. Osi mu ko mo wu, u miẹn accident, uwẹ ku mọ si, o le me rule ade, wẹ ku me. La o, la o, ise. Ko la o, ise. La o. U ye guan. Osaro, emwi afẹfẹ ne ọ sunu odẹ baba na, I ma sẹ ọghe aghọbọ nọ. Emwi mẹ ghe, ọ khian ghi wu. Gia le erhunmwu, ẹ wo ovbi iyayi ma hin, a i miẹn emwi ne ọ sa ẹre ne ọ sa ru. Ọ ya gi ma le erhunmwu. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Vbọ khin? Amen. Ku mwẹ guan. Amen. You no understand. Vbọ sunu? Mẹ nọ, vbọ khin? Mẹ nọ, vbọ khin, vbọ khin? Mẹ nọ, mẹ nọ. Amẹzẹ, mọ kho igho dọlọ mẹ nọ, mẹ nọ. Iye na, iye, iye. Mọ ya wẹ ẹbo ne ọ wegbe. Ẹbo ne ọ wegbe wu. I mu ẹbo kan ọdafẹn ruẹ. Mọ khuẹ ye wẹ ọdọ rre, mẹ nọ, mẹ nọ. Mọsigho. Ah! Mẹ nọ, mẹ nọ. Mọsigho. Mẹ nọ. Mọsigho. Ẹbo ya wẹ. Mọsigho. Ẹbo ne ọ wegbe. Ẹbo ne ọ wegbe. Mọsigho. Mọsigho. Iye o. Wa la o. Mẹ nọ o, mẹ nọ, mẹ nọ. Mọ ya wẹ ẹbo dan. Mọ wẹ ye wẹ ọdọ rre o. Mọsigho, Mọsigho, wa ka vbe wọdọ nọkpa. Wa lare, lare, lare. U ye tota. Lare, Mọsigho ka vbe wọdọ nọkpa. Mọsigho ka vbe wọdọ, lare. Lare! Nurse! Why are you here? Nurse! You dey tell us, nurse! Wa gbe. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ wẹ. Mẹ ọ ya rhie ẹbọ kan da fọ wẹ ne ọ ya hu wẹ ye owa rre. Ọ ya ẹbọ hu wẹ ye owa ọdọ rre. Ah, mẹ ọ ya ẹbọ kan da fọ wẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ, bọ mẹ, mẹ nọ, mẹ wẹ. Mẹ ọ mu ẹbọ kan wẹ. Mẹ ọ mu wẹ owa rria. Ẹbọ ya wẹ ẹbọ. Ya wẹ. Wẹ ni wa ru ye obọ na, Mọsigho. Ah. Mọsigho. Mọsigho. Ude emwi ne ọ ka sunu, ne ọ ka sunu da mwẹ. Bẹghe. Okhuo na wọ na yi. Wẹ mu nene evbare rre. Ọ zẹ egbe ọmwa mwẹ, ọ khian vbe wa khian emwi, ọ vbe ye uwa ga, ne u do rhan mwẹ. Wẹ mu ẹre yi. Te a gualọ train wẹ. Wẹ ma wẹ, ọmwa mwẹ a gbe imẹ, ọ kẹkẹ ne uwẹ rẹn. Ẹgui. Ọ rhiẹnrhiẹn. Mẹ wẹ ma na rrie evba vbe owa, ne ọ wẹ mu sori ọre imẹ. Evba uwẹ. Emwi ne ọ yi mẹ vbe gbe. Wẹ se. Ghe. Uwẹ ya, uwa ne emwi ya fi wo rriẹ. Lẹ mẹ wan mẹ gie hian wẹ. Ẹwẹ rre. Emwi ya, ọ fi wo rriẹ. Ọ ghi rhie mẹ dagbọn. Atọrẹ nẹ. Ye wọ nene. Nene. Deba mẹ rhie evbare. Tu wẹ rhie evbare. Ye te mẹ rhie evbare. Ne nọ khọ wa. Na mẹ nu na ma. Eh? Mẹ te mu evbare gie wẹ ba, uwa mwẹ gbe uwẹ. Uwa mwẹ gbe uwẹ, na dẹgbe mu werriegbe. Ọmọsigho, deghẹ mẹ ghi tama uwẹ, ghẹ mẹ ma ọni mẹ rhie evbare, vbe uwa rhie evbare mẹ. Ọni rhie ma uwa mwẹ gbe mwẹ a? Ẹmwẹ ma na kevbe rhunmwuda ma rhie ma rhunmwuda ọmọ rriọ. Te te u vbe zẹ eko ye ọkpa ọba na. Ọdọ ma kakabọ wo le evbare ne ọdọ dọ ma re, ne ọdọ ma sẹ ọre, ẹrọ. Wẹ gie rhie evbare, ne mẹ rhie evbare gie iran wẹ. Na evba uwẹ yi mẹ vbe gbe, ọ ma vbe nọ ye. Ma gu wẹ kọn da fẹ mẹ guguan. Ẹ o, lare. Ọmọsigho, ọ da fọ re. Unu gba mẹ tama uwẹ vbe owa na, wẹ ne uwẹ ọkhan mẹ nẹ. Unu ne ọmwa mwẹ ọ ya guan. Uyinmwẹ na, ọ do lele mwẹ, do lele mwẹ na, do do ku gan. Gẹrẹ ma gu mwẹ mu ete siga ne ọ rre ẹvbo na fo. Ẹ ne u vbe ru vbe ẹdẹrriọ, u na koko ukpọn ni mwẹ vbe owa na, u na koko eya ladian, u na fi ẹre yọ. U vbe gualọ vbe ọ, ọ vbe nọ wa. Wẹ na na i miẹn wẹ, wẹ ma rẹn ne evbare na, ne ọ wa rhie rhie unu mwẹ na, ne ọ ye ne ọ ghe ọtẹn na, u ma rẹn ne ọ la mwẹ egbe. A rhie ẹghẹ mẹ vbe owa na, vbene I wa ghe wẹ na. Wa wa rhie ẹghẹ mẹ zẹ, eo, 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 ẹ dede guan yọ nọ na ma kan wẹ. Wa wa, u ye ghe mẹ a? Ini ghe, wa khian vbe owa zẹ, wa khian rre ni wẹ, owa rre ni, wa wa na. O ni gbe evbare na yu a wa. Uwẹ ọni mẹ gbe evbare na yu a, ne u miẹn ọnrẹn ra? Sẹ, ẹni obọ ye ne ofẹ wan mẹ. Ọ ma mu uri obọ ka mẹ na, egbe mwẹ ye khuẹrhẹ. Egbe mwẹ ye, ọ ye khuẹrhẹ. Iwinna Osa ne ọ gho mwẹ. A lu unu guan, a lu ehe guan. Na mẹ rhie evbare, wẹ rhie evbare ba na, u ya khuẹ. Ọ, wẹ a rre ke mẹ ye, ọ wẹ te ma khuẹ. There's no problem. There's no problem. Rhie evbare. Ya wa ye. Ọ, mẹ wa rhie amwẹ lele. Ọkpan ne wa rhie amwẹ lele. Rhie amwẹ lele ọkpan na. Lare, uwa gba, uwa ghe, uwa na ghi guan mwẹ guan wẹ. La wo la, wẹ wẹ ne iran rhie na, ẹ mọ wẹ. Uwẹ iri mẹ. La wẹ guan. Uwẹ wa. Ese mi ni mi na dan. Imi ni mi na dan. I ma wẹ to ma mwẹ ma dan orhiọn, ne uwa ya gbe wọn. Ọ ma muẹn, orhirhi ma muẹn. U na ya rhie ẹbọ. Ye mo to tu ukon. Obono, all, everything. Ne u ye ru da mwẹ, ne u ya gbe wọn. Ediọn ni okoriọn wẹ ni ka ọ ma kue yọ ẹre. A wẹ ni kere ne ọ ghi lele mwẹ ke ye okoriọn rre. A te miẹn ojọ mwẹ nẹ. Ọ te wa gbe mwẹ ye mwẹ obọ. Ọ ghi ni ma ghọghọ. Be very happy. Enikaro mudia mẹ. Enikaro. Uwẹ ma. Uwẹ wa. Ẹsẹ jọ ẹ. Ebi mẹ a. Emwi ne uwa ru na. Lare ne ima do le erhunmwu. Mẹ, lare, lare ide mwẹ. Ide, wẹ ka ẹwẹ nẹ, wẹ ka ẹwẹ nẹ. Wa gbe o, u ma kpẹrẹ nẹ, a bi ma ivie ọre wa lare, wẹ mẹ miẹn emwi rhọkpa. Iye ghi kpọn ọghe ma rhie ọrhuẹ ẹdẹ nọ. Wa wẹ nẹ, wẹ ma ghọghọ ghi ma gbọmọ na gbọn yo. I vbe gbe wa, ne I vbe khama uwẹ gbe mọ, I vbe sa nẹ wẹ ghe ukpo ne uwẹ ni gbe vbe ghan. Wa fẹ nẹ ide o, ide mwẹ. Hey! Mọsigho. Hii. Wẹ ti wọ vbe ya na Mọsigho. I ma hẹ wẹ ghe miẹn wẹ vbe odẹ na ghi wẹ la wa zẹ vbe ọtẹn mwẹ. Ọna ya rhan osa. Mọsigho, ọ wa do zẹ na ya fẹ. Dudẹ, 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 dudẹ. Mọsigho. Oi, Mọsigho. Mọsigho. Hey, Mọsigho, u miẹn iyobọ, u wegbe miẹn iyobọ. Ebo wẹ na muẹn vbe ẹdẹrriọ, mo wẹ na muẹn. Ẹ o, gha gbuẹ Mọsigho. Mọsigho, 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 la. Mọsigho, Mọsigho, la. Mọsigho, Mọsigho, la. Mọsigho la, wo, wo, Mọsigho la, wo, wo. Mọsigho la, wo, gu mwẹ rrie wa, rrie wa. Mọsigho, gu mwẹ rrie wa, rrie wa. Mọsigho, gu mwẹ rrie wa, rrie wa, la, wo, gu mwẹ rrie. Mọsigho, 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 Mọsigho. Avbe Mọsigho ka vbe hospital, vbene ọ ya lighi owa hẹ, vbene ọ ya zẹ emwi ye ọtẹn mwẹ black soup hẹ, avbe ọ lighi ehia hẹ, ọtẹn mwẹ na khin ne ọ ye hairdresser ọkpọn. Avbe ọ ka iran wa re hospital odọ wa ma, emwi ne ẹgbẹe mwa, ọ ma gie ekhue mu mwẹ. A i miẹn emwi ọkpa nian, wẹ ọ ma ye unu kan. Hey! I te mwẹ na. I wa bu epa ọdẹ buan. I wẹ ẹdẹ ne epa rhie okhuo ne wẹn la owa na, I na wẹ, eh, eh, okhuo ne na wẹ, okhuo ne wẹn na wa zẹ nọ. U na khuẹ okhuo, iran luvun okhuo ya piọn ọmwa ogi notọ. Wẹ ne imẹ gha ro. Vbene ọvbokhan ni yi, emwi ne I gha ru ye mẹ aro. Ọ sẹ uwọnmwẹ mẹ, ọ ghi mẹ ne ọ rre ọbala mẹ yọ, ọ eva hẹn ye eva ọ rhie aro. Vbene irẹn ye Mọsigho ni, ghe ọ na rre owa na. Ọ ya mwẹ ọka ma na dee, iyobọ eva rhua ẹre. Emwi wa nọ. I make sure wẹ ọ de gbe otọ, ọ de vbe amwẹ ọka ni. I rhie owẹ yan ẹn. Ọ tama mwẹ, mu a rrie, I mu Mọsigho a rrie, ọ wa da screen moto, ọ i lalọ, I a ye sa mi rọghẹ, ọ wa lalọ, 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 ọ vbe sẹ ebe a i wu moto. Ọ wa de suya, ọ rhie ne Osanobua ra yọ, ne ọ rhie hie vbe agbọn. Ọ wa fu egbe rẹ sẹ. Ọgbọghọ tẹn mwẹ gho ye. Ọ fu. Ọni ọ ma sẹ. Ọni ọ ma sẹ. De tu wẹ rriọ, wa rhie azẹn nẹ kẹghẹ ne a dee. Yes, sir. Mẹ da ghi kpagbe na rhie azẹn nẹ, wẹ a rhie azẹn egbe nọ wẹ a ogho vba nọ. Ọ do a wọ ma wẹ ko. Ọ wẹ la jẹ pọpọ. A do a gbẹn nọ. Ah, mẹ a ya rhie akasa yan ẹ ti khian. Abi ne ovbi epa ya miẹn emwa ni rhie ladian vbe utu bed, ọ zẹ nọ. Obọ na miẹn emwi ni vbe owa. Ẹ i wa bọ ya la egbe. Na wa ya miẹn emwi ni, evba bọ na la egbe. A wẹ tọ ta lọ. A wẹ tọ ta lọ. A miẹn ma guan ni. Like a Hey, ita, ina wẹ emwi ne ẹgbẹe mwa, emwi na, Sazẹ, gho Sazẹ, akpọnmwẹ Osanobua, igho, gho, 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 amọmọ. Hey! Gua gua mwẹ de lala, I ma tama wẹ, u mu fẹn sẹ nẹ. U rhie ẹmwẹ ni ta. I rhie nẹ nian. U rhie nẹ. Dobọ ni khian guan yi vbe obọ nẹ. Obọ nẹ. Ọ rhie nẹ. I tama ruẹn, I na wẹ, I degbe, I na wẹ. Ẹ i khama ẹvbo ne ọ rhuẹ wan. Ọtẹn mwẹ ne kherhe na, I tie chairman, Usa area. I vbe sẹ dia tie chairman. Koyo. Emọ rre nẹ sin. Iran rre owa. Iran rre nẹ. Ọni gia la owa. Akpọnmwẹ Osa la o, egbe vberriọ ni. Egbe vberriọ. Egbe vberriọ. Ya hẹn ne tama mwẹ from now. Ya họn. Ya wa yo. Emwi ne egbe mwa nọ guẹtọ. Mwa nọ gualọ wu iran miẹn obọ. Wa tọ. Ẹ si mẹ. Wa la owa. Ibiẹka ni do dukhu wa, wa la owa. Ọkpẹ. Wẹ idakpakpa a sila ne ọkpẹ. Bọkhin. Na wẹ wẹ nọ wu. Ne ima wẹ ne wa bi ne iran wọ wu. Ekhu mu wẹ na. Ekhu. I tama wẹ mẹ. Ijaro ajo, ukhọ wi. Hey, u ma salary mẹ tu awa increase, eh. U must increase salary, u ma o. Mẹ wẹ winna lele. Eh? Mẹ wẹ winna lele. Wẹ ma promise mẹ. Uwẹ ni gu ọtẹn mwẹ guan, na rhie ba wẹ igho. O, ọsẹ mi yọ na. Ẹ wọ rhie ẹwu ne khuini mẹ ni mẹ yọ, ne I ya viọ ọtẹn mwẹ. Wa la wa black shirt rẹ rhie. Ọmwa ne ọ rhie ẹwu mẹ ne ọ nọ ọtẹn mwẹ wu. Irẹn vbe wẹta, ne imẹ vbe ne ẹwu ne khuini ya la wa wẹta. Mẹ Osanobua ma do vbe ẹvbo mwẹ. Deghẹ vbe a tie nẹ, ne I miẹn obi ya report na. Mẹ wẹta. Sẹ ke wẹ wa ye. Hey! Agbọn wegbe o. Iye, ọkpa ọkpa ni mwẹ. Mẹ ne a ya sẹtin gie ruẹ, kevbekevbe ya fẹ, rhirhi ghi ru ruẹ re. Kevbekevbe ya fẹ ne a rhirhi a be ruẹ, lahọ, ẹdagbọn mwẹ, lahọ, iye Osa ne odazẹ, iya ẹre ne u la wu ya bọ. No, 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 baby, come on. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe na. It's okay. Please. My love, Ose, I understand. Ọ ma gha fault wẹ. Anyway, it's okay. Wẹ wẹ, I ma hẹn vbene a ya gie ruẹ hẹ. Ọ ye nọ, erha wẹ ne Osa ne ukpogieva vbe ẹdagbọn mwẹ. Vbene u ya rhie ẹdagbọn mwẹ, erriọ nẹ kene isẹ na bọ zẹ la rre. I sẹtin tae, my love, wẹ sẹ. Daddy, ọmwa gele wa mwẹ, iye ima nọ gele wa mwẹ ẹtin. Daddy, evba talọ, iye ima, ọ wa ya kakabọ. Ẹ o wa tama mwẹ vbe mwẹ. Really? Okay. Oh. Surprise me. Okay. Eyes are closed. Oh, no, no, yeah. Oh, yeah. Okay. Happy birthday. Happy birthday. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Baby! A new car! Oh, thank you. Thank you. Oh my God, my love, come here! A car! Thank you. Thank you.